Dan jak tobat, yoh gohlom maté, yoh gohlom tasreh, tatinggai donya. Allah beudôh jak tobat, yo-yo, yoh gohlom maté, yoh gohlom tasreh, hai-hai, tatinggai donya. Yoh gohlom tasok pakaian putéh, yoh gohlom taéh, hai-hai, dalam keureunda. Idroeneuh ureueng inong ka mabök ngon pot putéh nyan. Han sép barang pot putéh. I kamoe agam mabök ngon batée incin. Beudôh jak mita batée incin, rupanya lheueh mita batée incin, jak mita giok. Bak lheueh asah-asah ka solar. Rupanya i rumoh lé kiban bak pèk-pèk peurumoh han ék geudeungoe, geureugam boh su, puam, geutumbok bak muka. Watée geutumbok ngon solar, teubiet Pertamax. Man tanyoe inong keunong poh, kon lhée boh irama taklik. Geukheun bak sidroe sahabat, "Hai ho deuh, nyoe pat darah nyoe, nyoe darah kuto, darah peunyakét, tatulông boh sigoe, tatulông keubah, tasom bak nyang hana ureueng kalon." Bak nyang hana ureueng kalon, geupeugah lé Nabi. Geujok ju bak sahabat nyan, geucok darah nyan lé sahabat meugeuba teuk. Tinggai geupat kusom hana ureueng kalon, geuba meunyoe pasal geutanyoe geuba lé keudeh kusom hinoe, takot na ureueng kalon. Dudoe bak geuba bak nyan tinggai geuh. Nabi peureunah geupeugah, soe mantong darah jih, darah lôn meusapat ngon darah jih, ureueng nyan hareuem nuraka. Teuingat geuh lé ureueng nyan, nyoe darah Nabi. Geubuka aju teungku sab meugeujép, teuk gluk, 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 geujép. Geujép aju darah Nabi. Dudoe ka keuh geujak bak Nabi, lheueh geuboh plôk-plôk nyang pasal nyan geujak bak Nabi. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom ka?" Na ureueng kalon? Hana. "Pat neusom?" "Bak teumpat nyang hana soe kalon, ya Rasulullah." "Pat hana soe kalon?" "Hai lam pruet lôn kupasoe." Soe kalon? "Keupeue tajép?" kheun Nabi. "Hom, ya Rasulullah. Ahli nyan teuingat lôn na neupeugah darah, meunyoe darah droeneuh ka meusapat ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem masoe nuraka, kheun ya Rasulullah." "Nyoe," kheun Nabi, "meunyoe meunan kah hareuem daripada apui nuraka." Di sahabat nyoe geupeuhareuem daripada apui nuraka, pakon darah Nabi lôb lam tuboh gobnyan. Tapi kareuna gobnyan geujép darah kuto, gobnyan keunong peunyakét supak. Nah, tapi gobnyan hareuem, nyan supak-supak ai keudeh hareuem nuraka. Nyan darah-darah Nabi mulia, ôk Nabi mulia. Na lom lôn peugah, pakaian Nabi mulia. Panyang ceurita ku. Ci neueu. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Hinoe di gampông Balée Panah nyoe silop Swallow padum yub? Peubuet 100 ribée droeneuh. 100 ribée saboh keudè. 10 ribée, ya. 10 ribée yum silop Swallow. Silop Swallow 10 ribée, nyan meunyoe ureueng sôk mulia, silop nyan mulia. Meusi silop Swallow nyan nyang sôk tu di blang blah deh. Abu Kuta Krueng sôk, nyang ureueng nyang ka taturi lé geutanyoe lé kan. Meusi ureueng nyan sôk silop Swallow, Teungku. Nyang ureueng nyan sôk silop Swallow. Meunan geusuet, Teungku, sab geusuet, cit ka na ureueng teugom itijik tu. Itijik silop. Di Meulaboh, Teungku. Sang daerah droeneuh ka meulayeue trok cit. Di Meulaboh ideh kan na Abu Amran Wali kan. Abu Amran Wali. Nyan silop Abu Amran Wali iteugom icom lé ureueng. Trok bak silop icom. Pakon gobnyan mulia nyoe Abuya. Maka silop Abuya, silop tu di blang blah deh, siap geusuet Swallow. Nyan meunyoe teungoh geusuet silop nyan, ibeudôh ureueng laén, aki Meulaboh ngon silop, ibloh ateueh nyan, nyan salah-salah itumbok, buam itumbok. Itumbok ureueng bloh silop nyan. Nyan nyang tumbok nyan ureueng hantom seumayang lom. Hantom seumayang, tapi meunyoe tabloh silop tu itumbok tu. Nyan duek sayang. Pakon mulia? Karena ureueng nyang sôk mulia. Nyan kalon. Nyoe tupi, kulakée meu'ah tanyoe tuha-tuha kana tupi bak ulée. Ya uli, tupi tanyoe sôk, padum yub? Kan 35 ribée sagai saboh. 35 ribée. Tapi meunyoe nyang sôk tu di blang blah deh, siap geusuet tupi 30 ribée nyan, geupeuduek ikeue, Teungku. Nyan payah talingkeue tanyoe meunoe lagée ureueng wét Ka'bah talingkeue meunoe. Tagisa jiôh keudeh. Pakon na tupi geuh inan. Ka ya? Nah, tapi meunyoe tupi nyan tanyoe sôk, Teungku, tupi 30 ribée nyan tanyoe lam bak keudè kupi deh nonton bola malam. Han sapeue, tamong ngon Teungku bak ulée khôp. Peuet, icok tupi keu la, tinggi, hai, pungo u luwa geulawa. Nya kan? Nah, nah. Nabi Musa. Nabi Musa bak saboh watée geutamong dalam Masjid Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Palestina. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong Masjid Baitul Muqaddis, neubeuet silop, Nabi Musa neubeuet gaki, na silop bak gaki. Watée geubeuet gaki, nyan geuneuk tamong ngon silop lam meuseujid. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, kareuna Musa jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sôk silop. Bék sôk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Nyang keujeuet hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Bak meuseujid hana payah tuléh ri, "Jangan masukkan sendal sepatu ke dalam masjid." Hana payah tuléh. Pakon hai peutamong lé ureuëng. Nyang payah tatuléh bak reunyeun, bak ateueh reunyeun ipeuék lé ureuëng, nyan dak tatuléh pih ipeuék. Itanyoe bak WC tatuléh tanyoe, "Jangan naikkan sendal sepatu," watée taeu kok kuto kiban beda peuék. Tapi lam meuseujid hai jeuet peuék lé ureuëng. Sampai uroe nyan watée demo-demo bak TV Teungku, na peulisi nyang ilét ureuëng watée demo uroe nyan karu-karu Jakarta, na peulisi nyang itamong ibloh ateueh tika seumayang. Iteumeung foto lé ureuëng gabuk sampai peulisi-peulisi nyan payah lakée meu'ah. Ha, proses panyang, brat. Ha, kan? Gara-gara ipeutamong sipatu tu kan. Kadang-kadang sipatu peulisi cit gleh, bukan keuleueng gleh-gleh sipatu peulisi, sebab awaknyan phon urusan jak tamong lam brom ti kan. Tapi neukalon gabuk masalah. Meunyoe meunan hanjeuet peutamong. Nabi Musa lagée nyan cit. Geukheun lé Allah, sôk silop. Nyan di Nabi Musa. Di Nabi geutanyoe Nabi Muhammad Teungku watée Isra dan Mi'raj, u langét ngon silop geuék. Padahai langét leubeh mulia daripada donya. Langét i ateueh, bumoe miyueb. Langét i ateueh mulia, nyan bak langét-langét nyan ubena malaikat tinggai. Tapi Nabi Muhammad langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét keutujôh. Watée trok bak langét keutujôh, bak langét keutujôh nyan na aras, na kursi, na loh, na kalam, na Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, geupeugah lam Quran. Di sampéng Sidratul Muntaha nyan na syurga Jannatul Ma'wa. Meunyoe meunan di langét keutujôh nyoe mulia that-that. Ubena malaikat-malaikat mukarrabun hinan meusapat bak langét keutujôh. Di saát Nabi Muhammad troh keunan bak langét keutujôh, kareuna nyan aras teumpat mulia, Nabi tanyoe muphom, hana payah peugah, geusut ju silop, sab geusut silop. Kareuna teumpat mulia geusut silop. Bak watée geusut silop, Allah geutegur Nabi Muhammad cit. Tapi beda deungon Nabi Musa. Di Nabi Musa, "Musa, sut silop." Di Nabi Muhammad, Allah geukheun, "Muhammad, bék sut silop." Ka bék sut. Bék sut silop Muhammad, bloh laju aras nyan ngon silop, gilho aras ngon silop. Leubeh mulia silop gata ngon aras. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Bloh aras ngon silop. Geubloh ju Nabi Muhammad ngon silop geuék aras. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Na tom neu-eu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau neutuléh sendal Nabi Muhammad, ibuka aju silop, gamba silop Nabi Muhammad. Atau meunyoe hana HP, nyak neuneu-eu na tuoh gambaran. Ureuëng lakée meu'ah nyang sôk-sôk tupi, keunan tupi-tupi haji putéh nyan, i ateueh keunan gamba meunoe, nyang meunyoe Sirul Mubtadin biasa na. Nyan na gamba meunoe lagée puncak meuseujid, teuta-eu ngon gamba meutincu bacut, kon puncak meuseujid bak ulée. Nyan keuh nyan silop Nabi Muhammad. Maka peue geupeuduek bak ulée? Ulée nyoe ra'sun keupala aras, maknanya teumpat nyang tinggi. Peuduek bak ulée tanyoe. Sebab Nabi Muhammad ipak bak langét keutujôh, ideh watée that geubloe ngon aras. Nyan, neukalon. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Maka meunyoe itanyong lé ureuëng, jeuet peugah khauri mulod, payah tamah khauri saboh teuk. Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Itanyoe nyan jeuet keu masalah. Nyan mulod ka beungéh teuh keu ureuëng, padahai dub nan mulia-mulia. Nyang aneh tanyoe dukue uroe nyoe, nyang hana peunteng tapeurayeuk, nyang peunteng ka tapeuubeuet. Maulud peunteng tapeuubeuet, seujarah-seujarah Islam, nyoe Muharram, ukeue ho aneuk miet muda. Nyoe Isra Mi'raj ukeue, malam nyoe dakwah takira ka lheueh ju ilée, walaupun kalau habéh amin. Ha, ukeue Isra Mi'raj, peugah dakwah Isra Mi'raj. Hei Teungku, yue peugah ceurita Isra Mi'raj. Habéh Isra Mi'raj, nisfu Sya'ban, hei nyan, nuzul Quran ukeue, peugah acara. Nyan nyang peunteng. Tapi uroe nyoe nyang hana peunteng taperingati. Aci lé bak kalender tanyoe uroe nyoe, alah peue-peue uroe memperingati tanyoe. Uroe tanggai 8, 17, bak buleuen 8. Buleuen 8 bak tanggai 17 Agustus. Tapeurayeuk nyoe kan? 17 Agustus, ikat bendera taluwa jalan. Peugleh lorong-lorong, peugét gaba-gaba tanyoe, peugét nyoe, peugét jih, 17 Agustus. Watée 17 Agustus beudôh ban beungoh geuchik-geuchik u keuntôi ho bak Kapolres ba. Keu camat-camat jak keudeh toh bak Kapolsek. Ikat bendera inan dong ramé-ramé inan sab hormat bendera. Hormat! Gerak! Aleuh nyan macam keu lagu Indonesia Raya. Nyan pakon han tapeugah bid'ah. Nyang tham-tham mulod peugah bid'ah nyan ci jak, nyoe preh buleuen-buleuen leupah ukeue nyan ci jak. Jak peugah sigoe. Nyan nampak cit bak Kapolres neujak, nyan teungoh idong Kapolres nyan, "Pak, nyoe bid'ah, wa kullu bid'ah dhalalah." Oh, tiap-tiap bid'ah itu sesat, wa kullu dhalalah finnar. Nyoe mandum asoe nuraka. Ci peugah sigoe bak Kapolres. Ci neueu aneuk beudé nam neuk nyoe pistol, ban nam neuk keudroe neujok. Pakon bak laén beungéh dikeunan hana beungéh. Bak mulod Nabi jak beungéh droe, hana mampu meucap. Ka leubeh ileumé geutanyoe. Nyan ka lheueh. 17 Agustus taperingati. Na nyang taperingati Hari Kartini. Hari Kartini, ibu-ibu rumoh sikula sôk bajée paték, nyang bapak-bapak sôk bajée paték. Peurunoe keu aneuk miet lagu Kartini. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Padahai bai woe rumoh ibu jih kon Kartini, Khadijah. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad keu cukup jeulaih. Jeulaih Nabi Muhammad. Bunoe lagu ikheun lé aneuk-aneuk tanyoe bunoe, walaupun su paro-paro, sadoe ngon su lôn, kan. Muhammad, ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, Abdul Muttalib kakeknya, sampai Abu Talib pamannya, istrinya Siti Khadijah, alheuh nyan anaknya Siti Fatimah, lahirnya di kota Mekah, kuburnya kota Madinah. Nyan meunyoe taseutôt keuturonan Nabi, deungku trok bak Nabi Ibrahim, ihom sambong, panyang ceurita, na keuturonan. Cukup jeulaih Nabi Muhammad. Pakon hana peringati Ibu Kartini? Bak lôn hana jeulaih. Lôn tanyong bak droeneuh nyang na guru sikula lam kawan nyoe, tulông jaweueb meunyoe jeulaih. Lakoe Ibu Kartini soe nan geuh? Nyan bèk tatanyong yah geuh. Meulakoe geuh hana teusoe. Galom itanyong bapak Kartini soe, nek Kartini soe, pat lahé, hom, nungku pokok jih peringati, hom. Teuma keupeue alasan droeneuh neuperingati Hari Kartini? Oh, alasan jih Teungku, nyan kan pahlawan kemerdekaan. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan hana logis. Pakon hana logis? Meunyoe pahlawan kemerdekaan, kenapa Kartini diperingati? I Aceh pun hana pahlawan laén. Cut Nyak Din na i tanyoe, tapi hari apa pernah diperingati hari Cut Nyak Din? Nyang agam Teungku Uma na i tanyoe, Panglima Polem na i tanyoe, Malahayati na i tanyoe, Cut Mutia na i tanyoe. Cukup le pahlawan Aceh, tapi tidak pernah diperingati di Aceh. Ukok bangai ureueng Aceh, i gob taperingati droe teutuwoe. Teungku Umar hanya dijadikan lambang di jalan dituléh. Tajak u Lhokseumawe tuléh Jalan Teungku Umar, tajak u Banda Aceh Jalan Teungku Umar, tajak u Medan Jalan Teungku Umar, Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Kok nyan sagai tuléh? Bak jalan. Ci neutanyong bak ureueng tuléh nyan, peue Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien nyang meungeupeugot jalan buet keuh? Nyoe ka teuhah ulèe neumalam nyoe. Beuna neuseumiké beutrok keunan. Ilôn hana kujak sikula, tapi keunan kuseumiké. Aneh ureueng tanyoe. Kenapa tidak pernah diperingati hari itu? I tanyoe na raja jameun, raja tanyoe Sultan Iskandar Muda, ureueng além dan bijaksana. Cukup hayeue Sultan Iskandar Muda. Kaya apa? Tapi peue uroe na taperingati hari Sultan Iskandar Muda? Ya, na taperingati. Tapi nyang hana peunteng jih taperingati. Hari Kartini, alheuh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piep rukok sedunia. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piep mai. Peue peumeurintah yue? Nyang Tuhan yue piôh piep ijih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang iperingati, Hari AIDS sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa geutanyoe. Ureueng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukayét ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureueng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu-beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh geuruar toh, malah na Nabi nyang cukup jai-jai peurumoh geuh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampai bak nyoe peuet boh jeuet meukawen. Han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jéh di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jéh, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagée nyan, "Galom na ubat sampoe inoe hat, Teungku, dan tameulakée bak Allah beubék na ubat." Pakon cit laknat Tuhan, bék jeuet bak geutanyoe jak peubuet? Malah uroe nyoe kan, ci neukalon, keuneuk bak, bak internet mungken ibuka ata nyan. Ka na ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon? Nyoe peunyakét paléh jih ka ipuwoe keunoe. Baroekon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe ka na di Aceh. Kan ka lheueh keujadian Teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, iteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam, di dalam tujoh droe agam. Nyang meunan-meunan ka trok ata nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, tameulakée bak Allah bék. Nyoe kadang kon ata lôn peugah, ci neupreh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagée nyang keujadian. Ya. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureuëng Bireuen kon, bék teuk ka ipreh awak Bireuen ka ipoh kée lom. Boleh jadi ureuëng-ureuëng luwa jak keunoe nyang taneuk peugah. Nah, nyan. Maka nyoe keu ilôn cukôp yo lôn ata irekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa deungoe. Meukabuak kée hai awak nyan. SMS lé enteuk. Aneuk kheun keu awak Bireuen droeneuh nunggu. Nah, kalon padahai kan awak peugah HP nyoe bak irekam nyoe ikoh lé ya. Nah, lagée Abdul Somad ureuëng nyoe keu lé peugah keu TikTok macam dum je penghinaan nyan. Bukai lé. Ci neudeungoe lôn keumeung peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati hari bumi. Hari bumi lôn kalon memperingati hari bumi sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera, soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilhab ureuëng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang keunoe awaknyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagée nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumeung bungong nyan. Oh. Keu ureuëng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe keu nyoe hana tapeugah. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran, man cara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Ah, meunyoe kasih sayang nyan beu-umum, bék keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok keu Yahwa Leman. Tanyong lé Yahwa Leman, "Peue nyoe? Neupiep nyoe nèk, Samsung nyoe, Samsung balot, alah, hanjeuet kupiep batok, kubeurakan keu nyoe kupiep." Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranup saboh tupéh jak jok keu Walimah. "Walimah nyoe ranup saboh tupéh." "Hai, barakan hék kulakée han kabi nyoe ka kajok lagée Valentine Day." Geuseuôt lé Walimah, "Singoh lom boh." Hana ka dupu-dupu uroe nyang taperingati, tapi bahkan keu Maulud beungéh deh. Ya, aneh deh. Maka nyoe leubeh mantap. Nyang keujeuet, alhamdulillah, malam nyoe ceuneuk. Itu nyoe singoh Maulud. Malam nyoe ka peugah dakwah awai trok. Awai trok Teungku. Bukai lé, bék tapeugah lé ata nyan. Lalu peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan dub seumangat ni galak, nyan dub seumangat dakwah, ya, ka? Lom Maulud ju peugah dakwah. Ka. Holom. Neu keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi nyan nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watée lôn tuan beuet bak Abu Keunirée jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuk, kan? Meusti ramé aneuk deuh na meutujoh ka aneuk, kan? Nyang meunan ka mumé lam peurumoh nyan, nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lam kawan. Beuna aneuk miet nan Muhammad lam rumoh tanyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirée, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhauri rumoh tanyoe, nyan taundang beuna ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusti neupeugah khauri ureuëng meukawen kadang. Neuhei nyang nan Muhammad saboh beuna jak pajoh khauri rumoh tanyoe. Ngak beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk teuka neujak tanyong bak ureuëng soe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Trok bak keunan payah tapeugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk meusambong ujong, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, trok pajoh khauri. Sampai lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, peugah, "Oh, moho ngon kuat." Ya, sebab lôn tukang teumanyong tapi, tukang meudawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti na Muhammad lam gampông kamoe, Abu?" Sampai meunan lôn peugah, "Meusti na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu, pakri?" Keunan. Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hôi laju yue pajoh khauri. Tapi watèe jak hôi bèk takheun nan. Bèk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah geuseuôt, jak lét ma geujak lé." Ha. Ya. Masalah pancuri jih urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi jih. Ha. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak ceumeucue bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyak, bèk ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusti na ngon keu nyang nan Muhammad bèk ejek. Pakon? Taboh nan Muhammad nyan geuitba, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan. Ban taboh nan Muhammad, isambong lam namiet. Amat beng, tu geuntun teukeujot kaméng. Pura-pura yue apui pula pingkui lawa kaméng. Han jeuet kheun nyan, han jeuet kheun. Sabab tanyoe ata droe teuh taejek, ata gob han taejek. Lagu teungku macam lagu, hantom ejek lam namiet. Meusti takheun lagu ayo goyang dumang, walau ulèe mumang, hana igoe, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana ejek, tapi ban keunong lagu droe teuh ejek lé aneuk miet. Sini kalon teungku. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn ba ilôn ku kan? Tapi neueu beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyak, aku kheun lagu saboh. Teuba i teungku jih bunoe peugah nyoe lagu na bak teungku, kukheun cit saboh, bèk hanjeuet ku. Adeungoe, nyoe lagu jameun kukheun. Lagu jameun. Lagu pembangkit seumangat jameun. Gara-gara lagu nyan jumôt ureueng bak geujak muprang jameun, jibeudôh bulèe watèe geukheun jameun. Ci neueu. Kadang lôn kheun hana jibeudôh hom. Ci neueu. Ka deungoe nyak beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, nyoe tu. Nyoe ata lôn peugah teungku. Na tom neudeungoe neuh putéh kuneng, ék kaméng, ék kaméng na nyang putéh kuneng. Hana kan? Meujampu mirah. Nyang keujeuet lôn peugah nyan ka aneuk lôn ba idéh, ha. Bèk tang-tang teuk nyoe geuba aneuk miet teungku ngak seuôt-seuôt kon. Hana, hana kuturi lôn. Tapi nyan neueu diejek takheun lagu droe teuh. Nyan fakta teungku. Ha. Meunyoe meunan ata droe teuh diejek. Hai namanya itu aja. Putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai hai. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah, hantom eu gajah. Ka nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek. Na deungoe? Keu masalah lagu ka ejek hom, tapi nyang nan Muhammad bèk kheun-kheun lé Muhammad beng. Soe nyang kheun Muhammad beng toh geuntot teukeujot kaméng, asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bèk kheun lé beuh. Nah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka keulebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, ci neueu nyoe lôn peugah malam nyoe dua peue meudan peugah malam nyoe, bèk lé. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai bunoe. Dua boh keulebihan, habéh nyan dakwa ju. Ka, ureueng inong meukarat geuh, geuneuk magun geuh singoh. Antang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok takidang-kidang bileuek. Taba bak tukang potong tayue tek-tek bunoe ka lheueh trok rumoh tinggai asam pih kana tinggai lawok-lawok tiek lam beulangong puhue pui ék ju keudroe nan. Peue nyang ka jih that. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad nyang peureulée peugah. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watée Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe ceurita singkat, geupeutinggai lah dalam syeuruga, geupeugah syeuruga, tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syeuruga. Watée teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh ceurita, singkat ceurita, na boh khuldi bak kayée sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayée nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi, makna khuldi keukal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe kapajoh boh kayée nyoe keukal." Singkat ceurita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watée pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watée neupeugét Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Ya, itanyoe peurumoh teucukôp tari, kulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon tanyoe, meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Dingai geutanyoe putéh raya panyang ureueng lagée awak Turki, kok lagak ngon nyan, ngon nyan ibayeue ié bak keudè kupi bék ba u rumoh. Bék siat kaba jih u rumoh. I peurumoh tanyoe tayue, tanyoe yue jih. Lakée ju lumboi WA. Itanyoe gadoh tajak u laôt, idéh talaboh pukat. I jih inoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureudoh pukat-pukat. Tuat that. Aneuk geupijuet empat pèng. Hana kapajoh-pajoh bu. Kapajoh bu, nak kadeungoe? Ka u dah kok pijuet, ka ingat culeng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe, nyoe kapajoh ju untuk nyoe. Nak kadeungoe, nyoe ka ék kapajoh ju. Nyoe, nyoe nyang nyoe lom. Nyoe, nyoe, nyoe ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. Ibeudôh aneuk meuithom teuk gadôh ithom. Jih, jih, ni cepat. Watée meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lom hakai, tak meudeh keu meunan. Tét tajak, siap, ban taboh boh kayée, neubloe boh kayée. Tak tanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilong tujoh keu lam kama, tabloe boh limo meudua kilo. Aneuk eu ka bagi dua-dua boh sapo neuh beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka eu ka jok keu ngon. Meusi lhée lam kama. Kok mantap, eh? Ipeugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun dua go minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na yah. Nya, uroe nyoe tapeugét lagée nyan, singoh ijak gob lagée nyan ipeugét. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba, nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan itu, nyoe ka gadah, ka thom beugadah, ka thom na kadeungoe. Uyueb bari keudeh sa. Teuh dudoe jih-jih ni teuma, ka habéh ni jak beuet lé, barô teuma nyang pat mai. Aneuk nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagée nyan. Ya, meunan. Bila peureulée tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhée boh kubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku bah, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kok rencana aneuk peudong aneuk nyoe ka rencana, ka tasogok miso. Pakon, meusi tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Ék han meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok, meunyoe meunan dak tameuseulaweuet mantong pih meurumpok, kan? Ah, tabantu-bantu aneuk yatim, ék meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok. Maka peue cit takhauri mulod? Meunyoe meunan takhanduri mulod nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, ya, bukti cinta. Maka cinta perlu, asai ka cinta jih beuna peungorbanan. Aneuk miet muda, aneuk asai ka meucinta, bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb bang, kirimin pulsa dong. Maka sira taéh hiju kah na meucéh tadong takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka peurlu peungorbanan. Meunyoe meunan peungorbanan geutanyoe cit neukalon, ureuëng nyang geusayang lé Allah peurlu peungorbanan. Mieu, Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang. Kan dua droe nyang taseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibra-," kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureuëng nyan geuseubut lam seumayang? Cit kalon peungorbanan ureuëng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim ilée. Nabi Allah Ibrahim nyoe beukurban, lhée macam cara beukurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qaraba. Peue ta qaraba nyan? Karib. Peue ta karib nyan? Dekat. Maka tanyoe keunan takheun dia teman karibku, artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhée macam cara Nabi Ibrahim geupeutoe droe bak Allah. Nyoe ngon lhée macam nyoe tanyoe pih cara tapeutoe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubi harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya nyoe. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh geuh keu ureuëng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureuëng ka, Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Keujeuet na teungku-teungku lawét nyoe tabaca khutubah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh geubaca khutubah gaya, meunyoe hana neujok seudeukah, geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureuëng, kana bak-bak lagu ikheun, keupeue moto sedan, watée maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyan keuh bak lagu keu nyan ikheun. Moto sedan tinggai, buka moto sedan, watée maté tinggai. Moto muu na tapeulot lam kubu. Hana. Ureuëng kaya watée maté tinggai moto, ureuëng gasien ngon itangen watée maté na geupeulot itangen lam kubu? Hana tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, buka inong tari tinggai. Meusi inong bokir, mata buta, teungku capi lom, ék na ilop lam kubu? Hana saban. Meunyoe meunan hanjeuet peugah-peugah keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hanjeuet taba u akhirat meunyoe hana tatu'oh cara ba. Meunyoe hana tatu'oh cara ba kon u akhirat, di donya meunyoe hana tatu'oh ba hanjeuet neuba. Hai, idroeneuh inoe di Cureh nyoe, bèk lé nyoe Cureh kan? Ha, inoe di Cureh nyoe na rumoh saboh, na bot meusaboh, moto lhèe boh, blang na meusaboh hektar, lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe, bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neuh keudeh u Banda Aceh? Rumoh hinoe jeuet neuangkot u Banda Aceh? Hana lôn cit peugah watèe maté hanjeuet taba, meu udép pih hanjeuet lagak. Nyan udép hanjeuet geuba. Kon hanjeuet geuba, hana geutu'oh cara ba. Meusi na moto lhèe boh. Kiban cara taba Teungku, bèk taba sidroe teuh, tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh i Banda Aceh kaba keudeh siat, nyoe péng keu kah. Trok buhan? Trok. Rumoh kiban cara taba? Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn di Cureh sigoe 1 miliar, péng ka kirém keu lôn keudeh Banda Aceh. Nyoe pat lumbôi rekening, trok buhan? Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na di Cureh jeuet tapinah u Banda, meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat buhan? Jeuet cara sagai. Kiban cara Teungku, bèk taba keudroe, tayue ba bak gob. Na tanoh blang teuh meusiplôh ranté, takheun, hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal musta. Trok meuhan. Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf. Nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid. Lôn preh di akhirat. Pakon han trok? Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya teungku, hase. Hana hase meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tiep buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hase lé cara laén. Meunyoe meunan na ureuëng peugah, "Keupeue hareuta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat bak aki geutamat tahu yuk geuh. Ka? Nyan kalon. Hana deungoe lé, ya? Laén nyang nyan neuseuk ju keunan neutamong ju lam kawan. Ureuëng agam ka meudapat-dapat. Neuseuk lam ubé ôt teuk mi, tak tamong ju ureuëng inong. Dia meukarat-karat dong bak pintoe keu ureuëng ék moto, tang-tang keuneuk treun laju. Nyang gura trok banda dong, hana treun-treun. Tamong ju mi. Nampak luwah mantong. Hana peue untuk meunyoe hai deungon nak woe. Ilong pih meuhai kupeugah kuak woe cit. Kubot ya inoe ramé-ramé. Nah, ho kajak lom ka. Duek ju. Nyang gura ureuëng di luwa tamong dalam, di dalam, ureuëng di luwa lom sampai hana leu-leu. Ka teungoh lôn ceurita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hareuta kôb jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ata Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pre-pre bak babah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkurban untuk Allah. Allah geubri hareuta keu gobnyan, gobnyan hana laloe ngon, sabe-sabe dalam ibadat, pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre bertasbih kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureuëng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat," nyoe basa geutanyoe, "nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meurumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meurumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureuëng cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, geuyue jak lé Allah, jak eu lé butô. Nyang keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keunan ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han geutem lagée nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong ilong dak 10 kutem. Bukan. Ya ka mulai laju-laju pikiran dia kan. Maka jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meurumpok, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Lôn jak meurumpok Ibrahim langsong." Beujak laju. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh lagée manusia. Geubeudôh jak meurumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaikasalam." Numpang tanyong Ibrahim, "Gét. Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureuëng jaweueb meunan? Teugleng malaikat. Di malaikat teugleng juga gawat that jawaban Nabi Ibrahim. Galom peureunah tadeungoe bak manusia nyang lagée nyan jawaban, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Itanyoe tanyong lé gob soe po honda, galom habéh itanyoe ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapeuriksa ata mak tuan ipakai. Tanyong lé ureuëng soe po rumoh nyan, "Ata lôn." Padahai rumoh sewa taduek. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai ata gob tajaga. Seupôt moto nyan ata lôn, padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakèk lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan, ata tanyoe paké uroe nyan nyang cop-cop gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya, meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan meumuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagèe nyan neukheun 10 boh jeuet neucok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat. Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh jeuet neucok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk. Lhèe goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Boh cok mandum ju keudéh, awak-awak jaga bèk tuwoe neucok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureueng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urusan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureueng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh, ngon lôn hana urusan. Ilôn kuak woe kuyak ibadat keudroe ku." Geubeudôh geujak woe ju geulakèe idin bak malaikat. Teugleng lom malaikat, ka paloe lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tadong ilèe siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Aneuk-aneuk ka keunan mandum." "Ibrahim, oh, tadong ilèe." "Hana lé, taloe-taloe bak awak nyan." "Hai Ibrahim, tagisa ilèe keunoe. Meunyoe peureulèe weue, weue jak cok." Nyan pat meuseudeukah, weue geujok. Ka mumang malaikat, "Alah, hai Ibrahim, kadong ilèe bèk le peue ka peugah." Geudong Nabi Ibrahim, "Peue ta lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Oh, malaikat, payah meungaku malaikat. Na reuncana keuneuk menyamar. Malaikat, meunyoe basa tanyoe, ceupluek geuh bak Nabi Ibrahim. "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, peue ta teuma ngon malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba. Kupeubloe hana peureulèe kupèng, ilôn pajoh tan sapeue han. Ma ho kuba ilôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyan urusan droeneuh, bèk teuntèe bak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé tameudawa nyoe. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, peue ta Ibrahim, ya Allah, kiban Ibrahim, saboh kulakèe mandum ibi, ya Allah." Ha, ni, Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum ibi. Itanyoe saboh lakèe. Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum geubi. Itanyoe mandum lakèe saboh tapi. Akai tanyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe cureh lom." Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim, yang pertama dirinya beribadah kepada Allah, yang kedua hartanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, yang keulhèe geubi aneuk, aneuk-aneuk geusie untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi Ibrahim berkurban. Tanyoe uroe nyoe kon berkurban, peue cit jatoh korban. Pat beda kurban ngon korban? Meunyoe kurban, nyan berkurban na niet. Nyoe kali nyoe keuneuk sie kurban saboh, na niet. Tapi meunyoe korban, memang hana reuncana kan? Itanyoe kon korban le kan? Bum, tutong rumoh. Puam, patah ateueng neuheun. 13 mètè jak ié ubé raya, udeueng malam singoh keuneuk panen, barô tadong tapulang keu Allah. Tapeugah, "Oh, malam singoh keuneuk panen, malam nyoe 13 mètè iba ateueng teungku kiban tapeugah teuma pulang keu Allah." Cit keu Allah tapulang, keu toke soe tueng. Tatutong rumoh, ka jeuet keu abée, barô takheun, "Ah, man kiban tapeugah teungku mandum ka abéh nyoe." Pulang keu Allah. Abée pulang keu Allah. Enteuk berhasil na tapulang keu Allah. Aci teuh panen bak neuheun, siap panen bak neuheun, na meureumpok 50 juta pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teuh maté lôn singoh, ya Allah. Tukang seumanoe ayah ku, ya Allah, tukang seumanoe pacut ku, adoe ku, aduen ku, lôn-lôn gobnyan seumanoe nyoe teungoh udeb ku manoe keudroe ku, teuh maté gobnyan lam punggong lôn, ya Allah, ya Allah. 3 juta keu Teungku Imum. Ya, na meunan nyan. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe kulong, ya Allah. Ya, pat takuwong. Nyan akai tanyoe. Meunyoe meunan ci neukalon maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka, nyang keudua Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta habéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulak ban jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dubna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kan Nabi Muhammad tok sidroe kan? Hana deungoe nyoe. Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang na maté. Nyang ka lom. Ka. Hai. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watée Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah, óh lheueh bahasa tanyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, peue ta Muhammad, lôn ya Allah hana bahagia lôn ya Allah. Meunyoe bahasa tanyoe seumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh ya Allah. Lôn bisa lôn meurumpok ngon Droeneuh langsong ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Tapi ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn." "Peue ta Muhammad?" "Ilôn ya Allah hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh ya Allah." Ya, neueu Nabi tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngat jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagée geuleutoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 hana deungoe 17 watée seumayang? Hana peue tapeugah haba that lagoe nyoe, mangat keunan tapanggong. Seumayang 17 watée. Meulimong watée ka hana lé ureuëng. Siuroe simalam 17 rakaat. Ha, meunyoe meunan neukheun lé Allah Taala, nyoe seumbahyang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tieb-tieb watée. Meunyoe meunan seumbahyang nyoe, meunyoe taboh keu cuntoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumbahyang geucinta geutanyoe lé Allah. Sabab tieb watée meurumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi eu. Geutanyoe na aneuk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuk, "Hai mak." Ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulée-peureulée neutelepon lôn. Ya, meunan peulom labé nyoe ka jeuet video call. Kadang rindu ineuk eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok di HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuk, itanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu i dalam, tapasoe lumboi jih salah. Lumboi jih bak ujong 78, itanyoe tabalek 87. Maka bandua pungo teuh. Tatelepon nyoe bak aneuk itamong. Bak lumboi gob itamong. Tapeugah teuk, "Ho aneuk lôn, ho aneuk lôn." Ka itamong keudeh u Cina Medan, "Hong si ta ho shin tao fu so ho." Hai bèk kapeugah basa Cina, "Tong chi hao fu si ho." Ka sibok teuh. Rupanya lumboi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah lumboi, ka hana pulsa. Han nyambong, han jeuet tapeugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah. Rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara peungaturan salah. Adak bak HP peungaturan salah. Rupanya, rupanya Teungku na nyang salah leumbôi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka ci neukalon beuh, nyang tapeugah bacut-bacut malam nyoe. Teuk tapuwoe keu ceurita cinta keu Nabi. Hai mi eu, seumayang nyang ka neuseumayang, seumayang nyang ka taseumayang sampoe malam nyoe, inoe taseumayang padum, rukon seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusi lôn peugah 17, éh neupatéh. Ha, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 Teungku, rukon seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Kita rukuk Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah beudôk piôh, nyan piôh nyan rukon cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tumakni, tamah peuet. Meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Buka nyata droeneuh ka biasa 13. Rukon seumayang 13 tu bagi lhèe. Rukon seumayang 13 bagi lhèe, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyang ci neukalon, hinoe cinta Allah keu geutanyoe teuh. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan bupat. Rukon qalbi nyang peurtama qalbi até. Até. Puta nyang iduek bak até? Niet. Nyoe bèk salah peugah. Na aneuk miet muda watèe meunikah, geutanyoe lé kuakét. Niet pat iduek, iseuôt bak nafah. Pané bak nafah iduek niet? Bak, meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até. Hana soe jeuet teupeue Teungku. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureueng teugeudang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe luhô, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillah." Allah, nyan usalli nyan, nyoe niet? Kon. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dak hana takheun jeuet. Man tajak tadong yue Allahu Akbar, lam até na ikheun ulôn seumayang. Ikheun lé até ulôn seumayang peureulèe mugreb, ka jeuet. Meunyoe ikot imum tatamah sagai, ulôn seumayang, ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum, Allahu Akbar ka abéh, lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon, kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue? Nyang po até ngon nyang peugöt até. Soe peugöt até? Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon, meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak, ya, geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até cit kalon. Ureueng nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang sigoe teuk. Nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até geutanyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe cuntoh. Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan Sikarauh Teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugöt pamflet, peue ituléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Keu nyan ituléh. Aneh buhat. Ureueng mé moto geukalon ngon mata. Nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh tuléh mata, mata, bèk neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon honda, teudong honda ngon rem. Adak meudeh keu tuléh rem, rem, bèk tuwoe neurem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya ureueng meunyoe hana göt até dak beugöt mata han paih. Rem cukôp göt imat, mata cukôp pungo, idong peulisi, sitôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureueng mé moto brôk até geukheun peue ho, ho, ma keu gah gitu kan. Bu maju. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté geuh nyang keumah ma geuh. Pakon mupok peue peulisi até hana göt. Nan deungoe? Ha, boh duek, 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 ya, duek. Ha, nyoe putai lé, ha, utai. Macam ci duek lé. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon miyueb. Nyang kalon bak muka teududoe keucewa. Le that-that uroe nyoe cit neukalon artis meukawen ngon artis, puta kureueng. Nyang inong tari, nyang agam ganteng. Lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh gura nyang Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi ci neukalon nèk geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh tatanyong padum boh sinyak neuh nèk, geujaweueb 16 teungku. Saboh klub main bola aneuk miet. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak u kantô kuakét. Sigoe jameun teungku lheueh meunikah uroe jih, ka peuet goe maté kuakét, hana kujak-jak lé. Peuet droe ka maté kuakét, hana gisa lé kantô kuakét. Neu ureueng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureueng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureueng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bang geukalon dara barô, ya Allah, lagèe ka tron Thailand ni. Tapi ho mata ureueng chik jok ka keu jeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ie babah, ka tuha geuh. Geusampôh ie babah habéh umu lam leumueng geuh, bahagia udép, pakon kalon bak até. Geutanyoe aneuk miet muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dum na le uroe nyoe ureueng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan. Inbox teungku, lakèe lôn bri WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Putak, Teungku, na peue lôn keumeung peugah bak droeneuh." "Putak, teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brôk até, Teungku." "Pakon?" Ci neukirém foto lakoe neuh. Blak geukirém, "Ganteng gak lakoe neuh?" "Hai Teungku, ganteng memang ganteng, tapi nyang mangat ku gantueng geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep malam, Teungku, asai malam lhèe goe jatah keunong poh tiep malam." Lagèe geujép ubat batuk keunong poh bak lakoe. "Lôn Teungku keucewa deungon keuadaan Teungku. Lôn Teungku sangat sakét, Teungku, tiep malam keunong poh lôn, Teungku. Tapi Teungku nyan hon lôn peuteun lôn saba, Teungku. Ilôn nyang hai lôn saba watèe geuteunak ayah lôn, Teungku. Geukheun keu ureueng chik lôn lam kubu bandua, Teungku. Nyan kok sakét lôn, Teungku. Lôn meudeurita, Teungku. Lôn galau, Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa menjadi imam membimbing lôn, Teungku. Uroe jih Teungku na pernah Teungku jak lakèe lôn, han lôn tem, Teungku, karena lôn cinta keu gobnyan, lôn tueng gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugöt lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe imum keu lôn." "Padum boh aneuk miet?" "Lapan, Teungku." Lapan droe aneuk miet pun tamita imum, makmum han teumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, nasi ka jeuet keu seulendé kuta. Pakon keucewa? Karena kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah. Kamoe nyoe ka teulanjur basah adoe. Na tinggai keu? Na ka deungoe ta lôn peugah? Bèk lé-lé ngon HP. Iji geujak bak dakwah bèk lé-lé ngon HP. Ikei awak meu'en HP meulimong na rab até. Alasan awak nyan keu macam tu. Ta-share Teungku, nak meundapat pahala. Eh, leubeh ka mita péng ka. Peugah. Ya jelas, leubeh. Iji kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe, tapeugah keu gob. Nyan barô share. Aneh na hai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak wan teuka trép miyueb geusé keumpék. Dakwah deh kon. Ka. Nan deungoe? Ada awak. Ka teupeue aneuk lôn ayoh. Lôn keudéh. Pike aneuk lôn tu. Pike kana mak aneuk miet saboh teuk sagoe nyoe. Buka. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até bukan. Maka kheun ureuëng tuha nyang na di Cureh jameun, meunyoe gét niet ngon kasat laôt darat Tuhan saboh. Nyang peurtama rukun, nyang keudua, dalam seumbahyang na rukon kauli, peue ta kauli, kauli peurkataan. Beukheun ngon babah, hanjeuet kheun ngon até. Peue ta teuma nyan Teungku lagée Fatihah, nyan bék kheun ngon até. Maka na ureuëng teugeudong seumayang, Allahu Akbar, teududoe babah mot-mot, mot-mot, babah su hana iteubiet. Allahu Akbar, rukuk gob, Allahu Akbar, geurukuk gobnyan. Meuteubiet su meusigoe tan geubaca. Hanjeuet salah, pakon? Nyan rukon kauli, paleng kureueng beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe teuh tadeungoe. Paleng kureueng teuh tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, nyan baru geuboh na rukon kauli. Nyan neukalon, itanyoe rukon kalbi ngon rukon kauli ka saban. Nyang gura niet lam até, Fatihah pih lam até, hék taseumayang hana geutueng Tuhan. Nyan bak rukon kauli nyan Allah geukalon. Meusti tabaca Fatihah, ci neukalon. Nyoe ka salah lumbôi teuh tapasoe. Hai lagée haba bunoe na kartu salah lumbôi. Meutuléh bak Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus." Itanyoe salah tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Aci kalon lam kamus bahasa Arab, siratan maknanya kepiting. Bieng. Aku teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang igob yue tunyok jalan, gobnyan yue tunyok bieng. Ilôb lumbôi nyan keu Tuhan. Ho lam leuheun rot lumbôi. Salah lumbôi, na HP ka hana beutôi lom. Qul huwallahu ahad. Qul, lam rukung katakan Tuhan itu satu. Itanyoe bak ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Kul, akala ya'kulu, kul bahasa Arab, makan. Kul, makan. Awak Arab takheun bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul, silakan makan." Itanyoe nyan tabaca, "Qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu." Pakat pajoh Tuhan lam seumayang. Malaikat geubli, malaikat ma keu. Keu malaikat dak meunan idin bak Tuhan, kusin cok keu lam bumoe beuilôb sikhan ulée uyuek. Nyan, salah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Teutabôh kon kok gat makna? Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, wajburni. Itanyoe bak tajam takheun salah dah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur tabaca wadubur. Entah taeu makna lam kitab dubur nan teupeue lé. Kubul dan dubur. Dubur peue ta? Leubo bahasa Aceh. Dubur ka leubo kan? Manyang lam seumayang talakée. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo bak Tuhan. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan ka reuloh, pakon reuloh lumbôi, han itamong na HP hana beutôi lumbôi. Maka peureulée beuna pulsa dalam. Peue ta pulsa, beuna kartu tanyoe, beuna beuet. Nya, peunteng that beuna beuet. Ngat geutueng seumayang nyoe. Nyoe na lagée nyoe lôn peugah bak dakwah, nyang ipeuék bak HP. Nyang awak peuék-peuék nyan geutai tuoh ka, nyang keubat lucu nyan ikoh. Plak iko, meukomen di gob jikheun keu kèe meutabé awak po HP teungoh. Mangat HP bak bintéh dapet. Ikheun lé awak nyan. Ikheun, i teungku nyan mandum salah gob. Nyang salah nyan, nyang salah nyan bèk tapeugah-peugah jih. Keu Abu Mudi jeuet kheun. Abu Mudi geupeugah huköm, ikheun peue nyang teusuet. Keu Abu Mudi nyan ban uroe nyoe. Nyang peugah teuk bak lagu, "Ku tana taharap, rindu keu nanggroe, rindu keu Islam, raja nyang adé." Eh, punggong keu kiamat donya hadi. Rindu keu Islam, rindu keu Islam, rindu bak peugah, rindu keu beudamé pajan keu ulama, hamé ka kalon rindu keu Islam, munafék ka. Nyoe palak ko. Kèe ku sakét até ku awak pé-pé nyang bak api. Mangat bloe-bloe api. Nyan nyang brat lom pé nyan. Hana doa ku sampai kiamat nyang meunyoe ka pé. Ka? Ci deungoe lôn peugah. Ladôm na peugah lom, teungku nyang gadoh peugah lucu nyoe teungoh lôn peugah keu seumayang nyoe lucu baroe na. Meunyoe meunan rukon qauli. Meunyoe meunan peurtama Allah geukalon qalbi, até. Nyang keudua rukon qauli. Meunyoe meunan até geukalon até lé Allah geukalon babah. Qauli baca ngon babah. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Teugot babah beugöt até. Na ureueng babah geuh hana göt, até geuh göt. Geukheun lé ureueng nyan, nyan teu'u teungku jih kan, babah lagèe nyan, até kok göt, hana göt bak Tuhan. Enteuk göt babah pih beugöt até. Na ureueng kan babah, masya Allah, nyan babah geuh. Astagfirullahalazim, subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah. Até meuhantu beulau. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Nyang keu lhèe na rukon fi'li. Peue fi'li? Buet, rukuk, i'tidal, sujud. Nyang bak sujud nyan na rukon lom. Na anggota sujud. Tujoh boh anggota sujud beukeunong bak tika. Dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, dho teuh beukeunong bak tika. Nyang meunyoe saboh hana keunong, han geutueng sujud tanyoe. Jaroe ka keunong, dho ka keunong, teuôt ka keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng seumayang? Ha, beugöt. Ujong gaki keunong bak tika, teuôt keunong, jaroe keunong, rupanya dho tacunggok u ateueh nyan. Eh, geutueng han? Geutueng seumayang Tuhan? Han, meunyoe meunan anggota tujoh beugöt jaga. Hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tu nyan bak tujoh-tujoh geukeubah keuleubehan lé Tuhan. Nyoe hana teupat rahsia, enteuk neutanyong bak ureueng tuha-tuha. Peue keuleubehan tujoh-tujoh? Aci neukalon. Rukon, lam Quran 30 juz. Nyang Quran 30 juz. Meuwoe keu Fatihah tujoh boh ayat. Tujoh. Ka meurumpok tujoh lé phon. Alheuh nyan na aulia lam Quran geuceurita, aulia tu tujoh. Na ayat-ayat tu tujoh. Anggota seumayang nyang bak sujud tujoh boh anggota. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, pi nuraka tu uroe geupeugöt uroe lé Allah tujoh uroe. Langét tujoh lapéh, nyang tujoh-tujoh. Bumoe tujoh lapéh, tujoh, nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan aulia, aulia tujoh. Alheuh nyan di Sigli, di Aceh nyang icèe guha, guha tujoh, tujoh. Di daerah Langsa, daerah kamoe na teulaga tujoh di Pusong nyan, na pulo bak teungoh bak laôt, laôt keulileng, na pulo bak teungoh. Nyan geuboh nan teulaga tujoh, tujoh. Nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan tajak u Medan keudeh, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh. Tujoh. Tatamong polisi, pangkat nyang paleng rayeuk, tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulèe terkenal di Indonesia jameun bintang tujoh, tujoh. Pemain bola nyang ithèe di donya Cristiano Ronaldo lumbôi tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Geupeusiju ureueng sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Geucok sempurna bak tu tujoh. Alheuh nyan burông nyang ithèe di Aceh kon burông tujoh? Tujoh. Pancuri nyang terkenal di Cureh, pancuri padum? Tujoh. Nyang keujeuet bèk tamah-tamah lé lapan, hai tuan agam je lé. Tujoh. Trok bak pancuri tujoh neukalon. Aulia tujoh, dumpeue tujoh. Meunyoe meunan na keuleubehan. Meunyoe meunan lam seumayang beugöt tajaga anggota tu. Tujoh. Ka. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan, eunteuk até ka beutôi, babah ka paih, meunyoe meunan buet beugöt. Nyan lhèe macam nyan barô geucinta geutanyoe lé Allah. Cinta geutanyoe keu Nabi pih bak lhèe macam nyan. Tacinta keu Nabi lhèe macam. Nyang peurtama, cinta keu Nabi ngon até. Dit na cinta keu Nabi ngon até, beusayang. Malah geupeugah lé Nabi, "Han sempurna iman kah meunyoe gohlom ka cinta keu lôn beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah." Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah, teuh cinta keu Nabi. Hai mi, oh, mak geutanyoe cinta keu geutanyoe kan? Meusi rumoh tutong, tanyoe lam apui meukurong. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe i dalam, mak tanyoe i luwa. Geutem plueng mak geutanyoe lam apui geutamong jak cok tanyoe. Keucuali pungo. Meunyo pungo pih apui jipeue cit. Geudong i luwa geudek, "Dah, dah, dah, ka bantu aneuk lôn." Gobnyan i luwa geudong. "Ka bantu." Hai geutreun lé pantat. Pam. Ah! Gobnyan pantat tanyoe maté. Ayah geutanyoe rhot lam ie, lam laôt, tanyoe teungoh lam, gobnyan hanjeuet geumeulangue, geujeuet keudroe. "Ka tulông aneuk lôn." Geu-eu. Nyan ayah tanyoe lam ie han geugrôp. Tapi Nabi tanyoe, tanyoe lam apui lam nuraka. Geutamong Nabi geujak cok geutanyoe. Na cinta manusia lagèe nyan. Nabi geutanyoe lam apui lam nuraka geujak cok geutanyoe. Maka cinta keu Nabi nyang peurtama ngon hati. Nyang keudua, cinta keu Nabi ngon qauli, peurkataan ngon babah. Cinta ngon babah beu le na ureueng geumeuseulaweuet, tapi hana trok pahala keu Nabi. Kiban cara teungku meuseulaweuet hana trok pahala, ci deungoe lawét nyoe. Tanyoe kan bak taikot irama, teungku, bak taikot irama. Jameun tai geumeuseulaweuet kan, meusi lakèe nyoe, lakèe meu'ah tai geujak bak dakwah geuh nyoe. Jameun ureueng tuha-tuha, geubeudôh geudong jumeuilhèe, geuyue dong geutanyoe mandum, geubaca seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Keu takheun itu nyang ramé-ramé kan? Mandum meurumpok pahala. Uroe nyoe ka jiikot irama tu. Ijak keunoe dudoe jibeudôh nyoe, mari tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet. Meutarek deh jih. Salatullah, salamullah. Itanyoe nyang dong, taneuk tarek lagèe jih putôh urat pruet tu. Itanyoe ka tuha, nafah teuka meuhab-meuhab. Irama hana tatu'oh-tu'oh. Ka keu jih sangat. Salatullah, salam. Itanyoe hana buet sira tadong, tapi rukok-rukok. Keupeue cit yue dong tanyoe? Nyoe mi kan? Kok le bak dakwah lagèe nyan? Lagèe nyan. Na nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Bak peuturoi irama, keunan lagèe peue? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Keunan irama nyan. Ilong hak utari. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nya, nyan ka hana pahala alaihi. Sallallahu ala Muhammad ka beutôi, sallallahu alaihi wasallam. Pane alai? Kan alaihi jih. Aci neukalon bak tulisan in, lam, na ya, ha, alaihi. Hi nyan damir gisa u likot. Di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Ya, rahmat sejahtera ateueh Muhammad dan sejahtera. Nya iji sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikut. Ka gadôh hi, hék meuseulaweuet hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang nyan. Seulaweuet nyan makam doa. Ijih bak makam doa beda ngon makam syair. Meunyoe syair jeuet gu, meusti syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Tapi sallallahu nyan ilôb lam doa. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen kan? Abu Manan. Watèe beuet lôn tanyong bak Abu Manan, sidroe ureueng ibaca seulaweuet meunoe kiban hukôm, Abu? Nyan, nyoe ceudeungoe nyoe ka seuréng nyan imat ibaca. Lagèe seulaweuet tanyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad panyang, lam panyang. Kiban hukôm? Geujaweueb lé Abu Manan, hareuem baca seulaweuet meunan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca lagèe nyan. Maka ureueng baca bunoe lôn deungoe nyan muphom. Sallallahu ala Muhammad. Putôh. Tapi na ureueng kan, sallallahu ala Muhammad. Utak panyang mat. Padahai Muhammad maté dai, hana panyang jih. Ijih panyang keu Muhammad. Nyang kamoe mat-mat ban gampông. Sallallahu alaihi wasallam. Lam pun dong. Tapi na watèe baca, sallallahu alaihi wasallam. Geutak panyang lam. Hana panyang nyang lam nyan. Kalimat jih hana panyang. Keucuali nyang panyang lam di Banda Aceh, lam lagang, lam peuneurut, geutak jai lam. Nah, maka hék meuseulaweuet hana paha. Maka gèt meunoe gèt tanyoe tuha jameun meuseulaweuet ju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Atau Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet, ya? Asai ka meureumpok paha. Ya. Meunyoe meunan na meuseulaweuet hana meureumpok pahala. Maka nyang peurtama até, nyang keudua qauli ngon babah, cinta keu Nabi ngon babah beuleu, nyang keulhèe fi'li. Nyoe fi'li. Teungku agak storing bacut. Ho ka awak sound. Awak setel sound ho nyan. Agak meukering-kering bacut. Nyang keulhèe fi'li ngon buet, cinta keu Nabi ngon buet, maka ikheun. Ikheun lé ureueng kheun teuh ka cinta, meunoe ikheun. Bèk keunoe neu malèe gob. Ikheun lé ureueng blah déh laôt. Peunyanyi Malaysia jameun na teuingat nyoe? Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Aneuk meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, meunyoe ka cinta, beutajak-tajak. Aneuk miet muda nyang na dicurée. Lam HP na foto Luna Maya. Teuieu HP ieu lé até Luna Maya. Teumalam icok-icok. Oh, dek Luna, aku cinta padamu. Nyang gura Luna Maya di Jakarta meujiteupeue droe that. Ijih meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, beutajak sajan ni. Peubloe tanoh-tanoh blang jak ya keudeh. Jak meureumpok. Maka ikheun demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan berpisah jiwa, nyawöng-nyawöng tu dan raga, raga-raga aju berpisah. Aneuk miet muda icureh bu jak meukat eungkot tai beungoh. Malam minggu lagèe malam nyoe itelepon lé aneuk gadih sidroe, "Bang, malam nyoe minggu, Bang." Seuôt lé aneuk agam inoe ka beutôi, "Dek, soe peugah Sabtu lom." "Singoh minggu, Bang, tajak u Banda lah ulok nga." "Oh, siap. Oke, oke, Dek." Padahai aneuk muda nyan tai beungoh buet meukat eungkot, raga eungkot bak punggong honda. Tapi karena demi cinta ikheun bak raga tai beungoh, raga kajak lét kukah lé keudeh. Irah honda ngon gleh, ipeugah bak raga, "Kaminah kah uroe nyoe. Barokon kuba surée keumong. Nyoe kali nyoe keuneuk peukeumong surée teuh." Demi cinta. Nyang keujeuet kheun ureueng kheun meunoe kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyang kabeh nyan. Hana peue neupreh lé, hana lé, cit dit nan jeuet ku. Di dalam buleuen Molot tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Meunyoe meunan, cinta membutuhkan, cinta keu Nabi nyang peurtama beutatem jak bak na, pat Nabi? Di Madinah. Nabi mieu hana lé. Andai kata Nabi mantong udeb sampoe uroe nyoe, lôn tuan yakin, siyakin-yakinnya, meuploh juta yakin, Nabi trok keunoe u Cureh. Geujak Nabi rata rumoh, geujak meurumpok ngon geutanyoe, andai kata Nabi mantong panyang umu. Ék mungken geujak Nabi Muhammad, habib-habib nyan ban saboh nyan, neueu ho dayah Mudi sabe, dubena habaib, habib-habib hana geutunai-tunai, trok lagée geujak. Ma meunyoe habib-habib nyan geujak, Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe. Teuma Nabi geuteupeue umu geuh hana panyang, jameun ka geukheun lé Nabi. Seubab geuteupeue Nabi han troh geujak bak geutanyoe, maka geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong teuk lheueh wafeuet lôn, iziarah lôn, man zarani, jak saweue lôn, ba'da mauti, teuk lheueh hana lé lôn singoh, faka'annama zarani, saban ngon saweue lôn yoh udeb lôn. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka isaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat keu ureuëng jak saweue Nabi singoh bak uroe, nyan keuh beutajak jak saweue Nabi. Meunyoe tatanyong bak ureuëng Cureh, na hawa neujak saweue Nabi? Na hawa neujak u Meukah? Cit hawa geuseuôt, teuma tatanyong pajan neujak? Hana meujak. Hai Teungku, hana péng, Teungku kan hana péng. Itanyoe meunyoe ta-eu nyoe di Cureh nyoe, nyoe lakée meuáh. Meunyoe tapareksa ureuëng Cureh nyoe adak kon 100%, 80% ureuëng nyang na di Cureh cit sanggôp geujak u Arab. Sanggôp geujak bak Nabi. Man pakon hana geujak? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Kriet. Ngon soe kriet, Teungku? Ngon Allah. Ci neueu bukti cinta tanyoe bahwa kriet ngon Allah. Ci neueu nyoe kriet tanyoe ngon Allah. Ci lôn buktikan. Ha. Nyan HP kan. HP nyan uroe nyoe mieu na nyang 30 juta yue. 30 juta. Na lôn kalon ata caleg saboh iduek sampéng lôn, watée ibuka teuk, sab, ibuka keu dompet raya. HP Samsung. Lôn tanyong padum yue. 32, 32 juta. Maka saboh tiket umrah. 32 juta. Na nyang gamba lôn, lôn kalon gleh keu di HP peuleumah, lôn kalon lôn tanyong peue HP nyan. Nyoe peue ikheun Pro Max ata lawét nyoe, iPhone Pro Max. Ipeuleumah meunan na gamba boh apel nyan. Lôn tanyong padum yue, 15 kong. Nyoe agak ta promo lôn, lôn cok murah. 15 ipeugah. Nyang na gamba boh apel. Nyang murah gamba boh tutui. 15 juta. Ma meunyoe saboh HP 15 juta, dua boh HP kan ka leupah tajak umrah. I rumoh lakoe 8 juta, geupakée HP tanyoe tujoh aneuk miet peuet-peuet juta sapo, tapeusapat HP lam rumoh nyan ka leupah sidroe. Ngon HP ka leupah tajak u Tanoh Suci. Gohlom takira laén, di AC rumoh teuh 4 juta siteungoh, limong AC, TV ubé meja nyoe rakyat, trok 6 juta i dalam, kulkas ék tabloe. Dumpeue ék tabloe. Di tanyoe inong keunan nyang bak that-that payong, nyang bak culok-culok payong, nyang keramik nyan sijuta siteungoh yue. Ambal lam rumoh nyan, bak ibloh-bloh lé gob nyan ambal 2 juta 700 tabloe. Ibloh-bloh lé gob gohlom teuntée that bah aki. Neukalon nyan mandum ék, tapi pakon jak u Tanoh Suci han ék. Kriet ngon Allah, asai meuceukat ngon Allah cit ka kriet tanyoe. Saban lagée ureuëng agam neukalon, helm 300 ribée 250 ék geubloe helm, geujak bak jalan yo idroe polisi, tapi teugeujak meuseujid uroe Jumat tupi 30 ribée hana bak ulée. Mangat keumbak tameh dan tu. Eunteuk keu Allah cit ka kriet. Boh anggor, hai mi meutuah nyoe boh anggor. Hai keu lôn na boh anggor, di awak peuduek pih pui peuduek pajan tapajoh nyoe. Kaweuh até-até taneuk pajoh, hana mungken tapi ho dakwah tapajoh nyoe. Bah tasak keunoe uyueb deh. Boh anggor 120 yum boh anggor. Boh musabah 25 ribée, hai dah blah. I rumoh boh musabah hana. Hana eu tanyoe asai ka meunyangkot ngon Allah. HP paleng ubit HP uroe nyoe ka sijuta siteungoh saboh. Sijuta siteungoh HP, Quran 50 ribée. Tapi na rumoh hana Quran di dalam. Nyan jan na Quran teudalam ka hana Wadduha. Meunyan jan ka hana surah Al-Baqarah, Fatihah. Nyan jan na nyang tat beulok bak teungoh hana até. Quran hana até, po rumoh cit brat lom hana até. Hana. Ha ék jak. I gob kan bak TV watée nyan ipeuleumah ka ureuëng lhée, ureuëng Semarang, aléh Palembang. Keunan nyang jak ngon Honda sigoe. Na neueu bak TV jak u Tanoh Suci ngon Honda, ngon Honda Nmax, iba aneuk ilom saboh. 3 buleuen ijak ngon Honda. Trok keudeh. Aléh padum boh neugara jilingke-lingke trok keudeh Honda-Honda nyan. Eunteuk iwoe Honda jih lakée bloe lé gob saboh miliar. Aléh nyan ibi Honda barô nyang paleng meuhai lom keu jih lé ureuëng po Honda nyang pabrik Honda nyan. Gara-gara ijak u Tanoh Suci ngon Honda. Ban-ban nyoe haji nyoe hai mi leubeh viral lom ngon itangén awak Indonesia, ngon itangén ijak u Tanoh Suci. Ini gob ngon Honda ngon itangén leupah jak u Tanoh Suci, dan nyoe cureh nyoe moto-moto sampoe rumoh hana jak saho, dan nyoe mu Tanoh Mirah han trok. Hana niet untuk jak u Tanoh Suci, ci lagée nyan beuna niet. Ho, aneuk miet muda-muda, meunyoe bit cinta keu Nabi, ci teh sigoe nyang talông peugah nyoe na beuhe, mulai singoh woe cok Honda nyan peubloe. Peubloe Honda, pasoe péng bak umrah ju beurangkat sigoe. Ci jak aju, nyoe tapreh haji uroe nyoe mi eu, 25 thon payah tapreh. 25 thon mi eu. Ilôn ka lheueh pasoe uroe nyan ipeugah, oh, barô jeuet pasoe lom 5 thon lé Teungku lheueh lôn woe deh, barô 5 thon lé nyan barô jeuet pasoe. Nyan preh 25, 30 thon yue preh. Tinggai ku 30 thon keu lé u Tanoh Suci, lôn tanoh hanoe teumeung jak. Lakée péng-péng pulang. Han tateumeung jak lé reutak geutanyoe sang Tanoh Suci. Ma pakon kiban cit tajak umrah-umrah aju nyang meurumpok ilée. Cukup raya pahala teutroh geudeh. Han tateumeung pat laén keucuali keunan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée 100 ribée rakaat meuseujid laén. Nyang 100 ribée rakaat bak meuseujid laén hinoe até cureh, maté mama teuh han teumeung peubuet nyan. Meunyoe ka tajak keudeh, meuteumeung seumayang dua boh rakaat taseumayang, dubna ka pahala. Nyan bak Masjidil Haram, bak Masjid Nabawi, saboh rakaat lagée 1000 rakaat meuseujid nyang man pat tateumeung pahala nyan. Ka troh bak kubu Nabi, ka tateumeung jak eu Ka'bah. Nyan peunteng. Ci aneuk miet muda-muda sigoe nyang na Honda peubloe beurangkat ju. Teutrok keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan hinan taklik beuraya. Tadong bak makam Ibrahim inan. Beuraya taklik tampép-pép lom inan. Malée teuh Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Mupeue malée teuh. Beuraya ju taklik, tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, cureh, ya Allah. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak Droeneuh, peue nyang na ka abéh kutinggai, ya Allah. Kutinggai ureueng chik di gampông, ya Allah. Nyan kutinggai Tanoh Mirah, kutinggai tanoh anoe, kutinggai Tanah Abang di Jakarta, padahai Tanah Abang lôn, nyan kutinggai. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak droeneuh, lôn ka trok keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe. Tak mengadu. Honda ka kupeubloe di gampông. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tak yue bayeue. Neubayeue, ya Allah, Teungku, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Honda Jazz. Dak kubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz bak Tuhan. Mak ék geubayeue, geubayeue lé Allah. Ya, meunan. Ci neueu ureueng-ureueng nyang ka jak nyan. Teuh geuwoe idéh geukheun lé lom neumeudoa, bukujak lom ukeue. Sabe leupah neukalon. Geupeukaya tanyoe lé Allah teuh tajak u Tanoh Suci. Ya, meunan. Meunyoe meunan hai mi meutuah, droeneuh na niet? Meunyoe na niet, leupah neujak. Man pakon han leupah, maka kheun ureueng tuha jameun, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong." Peue makna meunyoe na até? Meunyoe na niet, kon até nyoe, gajah ubé yong ma até. Meunyoe na niet lam até, padé diglé iwoe u gam, lam glé geumeupadé jameun. Cukôp rayeuk risiko lam glé geumeupadé ngon lam blang. Watèe malam ipajoh lé tikôh. Mugreb ka ipajoh lé tikôh. Watèe beungoh ipajoh lé tulo. Watèe ka teungoh malam ipajoh lé bui. Geucok suwa, geutot suwa, geujak lam blang, tikôh iplueng, bui iplueng. Geupudeb suwa, geucok sulok. Ka teungoh malam mantong na bui, geucok rapai, geupeuék rapai lam blang, glang peulang padé, geupéh rapai jameun. Pum, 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 pum. Geupéh rapai ngon iplueng bui. Rupanya watèe mugreb ka abéh iplueng bui, ka jak éh bui mandum. Gobnyan mantong jaga sinan, ka jula, ka teungeut, gobnyan ka jaga bui. Iteumeung pajoh beuôk lé bui jaga geulom, tapi padé geuteumeung koh geupuwoe u gam. Na até, artinya na niet padé diglé uwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam le, padé lam guni sampoe leusong. Geukheun bak lakoe geusingoh tatôb padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Sampoe poh 12 ipiôh ujeuen. Geukheun lé peurumoh geusingoh lusa tatôb. Hana uroe, uroe nyoe hana pat that. Lusa ka geujak bak ureueng sakét u Tambu. Lusa raya tatôb, lusa raya ka geujak bak ureueng meukawen u Samalanga. Lusa raya tatôb, lusa raya ka geujak bak ureueng meuninggai u Harongan. Lusa raya, lusa raya ka meuninggai droe geuh. Sampoe droe geuh meuninggai padé han meuteumeung, hana niet. Tapi cit meunyoe na niet, beungoh jitôh ujeuen poh 1 piôh, meusti lagèe bunoe itôh ujeuen, ujeuen keudéh. Geumita batèe ubé-bé boh u meudua neuk, geutot batèe ka suweueng, geutiek ju lam padé, geutamon padé watèe masak keudroe. Geutôb ju han jeuet keu breuh, jeuet keu beureutéh. Meunyoe na até, meunyoe na niet cit ka na cara. Idroe meunyoe na niet lam até keuneuk jak u Tanoh Suci, ai, buleuen ukeue leupah neuh. Neuwoe u rumoh nyan teuk, ya kan? Atau singoh. Peugöt céléng aju. Neupeugöt céléng saboh neupeuduek bak binéh dapu. Neuyue tuléh saboh bak komputer, neuyue print beuraya. Celengan umrah. Beuraya neutuléh celengan umrah, imiyup insya Allah tipék bak céléng. Peuduek bak binéh da, tapi céléng neueu nyang göt nyan, nyang kreueh céléng, bék céléng manok plastik nyan. Nyan céléng manok nyan ka lheueh lôn eu nyan, pasoe rak ateueh rak rueng meunan, nyang gura tanyoe nyang inong pasoe rak rueng di lakoe ticok rak punggong. Maka udeb manok-manok han teumeung jak. Neueu nyang kreueh bacut céléng, bék trieng, bék plastik. Neueu nyang kreueh nyang payah bak taphok bacut. Tabong gas keunan. Tabong gas nyan aju neuyue peuruhueng bak tukang bengkel. Ba aju bak tukang bengkel ka peuruhueng saboh ka peugöt céléng. Neueu watèe hana lé gas, bék watèe na gas di dalam, ipeuruhueng apui meusigoe ngon jih beurangkat. Peugöt ju céléng nyan, nyan. Watèe leubeh tabeulanja, ban siap na tabeulanja, na leubeh péng lam plastik, ipuwoe lé aneuk teuka jak bloe campli, oi 50. Tayue jak bloe campli that nyoe ngon bawang. Ka leubeh 30 ribèe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, ya Tuhanku. Beutroh lôn jak saweue rumoh Droeneuh, ya Allah. Beutroh lôn jak bak Nabi lôn, ya Allah, dan kulôn jak saweue kubu Nabi Muhammad, ya Allah. Beutroh lôn teumeung gila tanoh suci nyan, ya Allah. Siap 30. Singoh na lom, "Bismillahirrahmanirrahim." 10. Lusa na 100, "Ya Allah, bismillah bubagah." Nyan insya Allah nyoe 100, 100 cukôp bagah leupah. Bèk 1000 maté droe-droe nyoe han teumeung jak. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah, 1000 pané. 32 juta tapeusapah péng bismillah, bismillah. 17 boh cuco dah teumeung jak. Ya, meunan. Insya Allah, ya, bagah teumeung jak. Nyan tajak saweue Nabi, nyan bukti cinta geutanyoe keu nyan. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Hai. Lôn peugah ceurita beu jeuet. Sidroe aneuk miet muda masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan cukôp cinta keu Nabi. Rupanya aneuk muda nyan gasien that-that mieu. Tapi aneuk muda nyan asai ka itamong buleuen Maulud, Teungku, asai ka itamong buleuen Maulud ka mulai ipeugléh droe. Imanoe ju ngon gleh, Teungku, meunyoe basa tanyoe meunyoe ôk panyang yak koh ôk laju aneuk muda nyan, meunyoe ukèe kuto jipeugleh ukèe-ukèe. Isôk bajèe nyang gleh, meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi, tena leubeh péng, meunyoe basa tanyoe, adak hana khanduri Maulud, pakat ngon lah paleng ubeuet, meunyoe basa tanyoe ba u keudè, pakat jieb ié. Niet lam até keu khanduri Maulud. Nyang keumeunan sabe-sabe aneuk muda nyan, meuthon-thon lagèe nyan buet. Bak siuroe Teungku meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng gasien meuninggai, boh soe jak. Ka saban lagèe lawét nyoe kadang-kadang bak geutanyoe ka na lagèe nyan kan. Meunyoe meuninggai ureueng kaya, malam meuninggai, manyèt di Banda Aceh, papeuen bungong ka peunoh curèh. Taloe jalan turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas berpulangnya bapak pulen, papeuen bungong, oh, ma sikilo panyang. Manyèt di Banda Aceh. Nyang meunyoe ureueng kaya, ma meunyoe ureueng gasien ka 7 jeuem meuninggai, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda hana upah. Pat tacok keureunda, pat taeu ka lheueh bintéh rumoh di seublah. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai, hana soe jak, meudeuh teuk su i langèt. I langèt su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Meunan su i langèt. I langèt su. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah. Ihdaru, jak mandum, meunyoe basa nyoe. Wasyhadu, jak kalon lé gata. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langèt. Ubena ureueng geuteubiet mandum hai mi eu. Geudong bak jalan meukalon u langèt. Geukalon u langèt, peue kalon teuma su mantong hana deuh ureueng. Kok cukôp ya keu deuh ureueng. Sabab hana deuh ureueng. Lagèe tanyoe geulanteue. Tung geulanteue. Nyan ka hana deuh teuka u langèt kan. Su mantong, ka jeuet cukôp ya teuh. Kan meutanyoe teungku ya geuh. Di teungku-teungku nyoe gata geulanteue, tung, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Ingat nyan mangat jeuet doa. Itanyoe han jeuet doa. Tung, ka peulanteue pih. HP ka peulanteue. Itanyoe kan nyan babah tu kan? Babah ni, babah ron, babah lu. Rupanya hai mi eu, di ureueng ka keuh geudong bak jalan geujeungeuk keudéh u langèt. Meuya geuteuk, watèe ya geubeudôh jak cok aneuk muda nyang ka meuninggai nyan. Geuseumanoe aneuk muda nyan, lheueh geuseumanoe geupeugah phan. Lheueh geupeugah phan geuseumayang, lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Ka geuseumiyueb ka geutanoh. Ubena ureueng watèe malam geujak éh mandum kaya geu ureueng sabab su i langèt uroe ubé raya. Eunteuk malam ban saboh gampông nyan meulumpo teuh ureueng mandum meulumpo. Saban lumpo. Teumasok lumbung. Nan teupeue lumbung? Ai lumpo beusambung. Mandum geumeulumpo, saban lumpo, peue ta geulumpo. Geulumpo geukalon aneuk muda nyan dalam istana. Istana cukôp lagak, Teungku. Meuh istana jih. Aneuk muda nyan cukôp ganteng, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, bajèe cukôp lagak, Teungku, makanan ikeue jih cukôp mangat-mangat. Ubena ureueng lam lumpo geutanyong bak aneuk muda nyan. Nyan teuk neukalon bak kitab I'anatut Talibin. Tapeugah nan kitab, sabab nyoe daerah dayah, teuk hai patéh dalam peugah. Ha. Rupanya Teungku kalon ubena ureuëng geukalon geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue kah rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa kah? Nyoe istana kah lagak that, bajée kah tari that, bée keuwangi makanan mangat. Ngon peue kah rumpok nyoe mandum? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'zimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na. Geutanyong lé ureuëng lam lumpoe nyan, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara teuma ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali, dengan bersolek bahasa nyoe, dengan mempercantik diri. Teutamong buleuen Maulud, kupeugleh-peugleh droe kutagai. Ngon wab nyan karena cinta kepada Nabi, maka geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jan." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Ya, ni. Intinya malam nyoe jak keunoe bak jak i rumoh kon bajée lagak tu. Nya, keupeue tasok bajée lagak? Itu bukti cinta geutanyoe kepada, rupanya Nabi Muhammad meunoe mi. Eunteuk ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah. Meugeupeumulia teuk peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Ijih eunteuk ka geupeumulia sipeue-peue Tuhan, barang nyang meusangkot bak barang nyan geupeumulia. Nan tu'oh contoh? Hana. Hai, Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tapi cicok kulét leumo. Neurah beugleh, neuadée butho, neupeugét keu lapék Quran. Geuseuôt lé ureuëng man lapék Quran kulét leumo, jeuet Teungku hai kulét unta neupeugét keu lapék Quran. Asai suci peue masalah keu nyoe? Ha, cok kulét leumo peugét keu lapék Quran. Meunyoe kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam ibeuet, poh 5 malam gob beuet, beurangkajan ibeuet, ngon kai cok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét leu. Ha, ni pakon icom kulét leumo? Kai meungon ngon kuru. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugét keu tambo, peuduek bak meulasah. Mangkam poh 3 malam ihambu lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda poh 3 malam imita kayée, Teungku hana jeumeung nyan gob peunyampoh jadeh. Itamong u dalam meulasah, icok kayée ipéh tambo. Treb hai tambu, tambu sawo. Itanyong lé kulét leumo, pakon poh 3 malam neuhambu kée bang? Iseuôt lé ureuëng, poh sawo hai limpap. Man sawo keupeue neupoh lôn? Geukheun lé ureuëng, poh ka meungon lôn ngon tambu ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran poh 3 malam kucok. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon, teugantung tanyoe ngon soe tameungon. Maka dalam kitab na adab, na cara-cara piléh ngon, ke? Maka na ureuëng kheun meunoe, "Ah, berkawan itu kan tidak perlu pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Oh iya, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Ikah ngon ngangkong kamoe ngon. Ijih na ngon, ci deungoe cara tameungon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang bak keudè kupi tabayeue ié sagai, han jeuet ba u rumoh. Nyang meunan meungon. Tameungon ngon gurèe-gurèe, teungku-teungku, ulama tameungon. Nyan ba u rumoh. Peugöt khanduri, undang u rumoh, gurèe neumeudoa bacut, neupeusijuek aneuk miet lôn, neupeusijuek rumoh beuôk. Nyan meunan, gurèe deungoe sigoe Fatihah lôn baca, that treb ka lôn seumayang, na beutôi. Nyan ba u rumoh nyan. Teuka nyan jok seudeukah, nyan pat seudeukah gurèe beuôk. Nyan ba u rumoh. Tapi na ngon han jeuet ba u rumoh. Teuh ngon han jeuet ba u rumoh. Nyan, itanyoe peurumoh teucukôp tari, gulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon tanyoe. Meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Di ngon geutanyoe putéh raya panyang ureueng lagèe awak Turki, kok lagak ngon. Nyan ngon nyan ibayeue ié bak keudè kupi bèk ba u rumoh. Bèk siat ka ba jih u rumoh. I peurumoh tanyoe tayue, tanyoe yue, jih. Lakée ju lôn bôi WA. I tanyoe gadoh tajak u laôt, ideh talaboh pukat. I jih inoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureutoh pukat-pukat. Tuasan teupeu jih. Ya, meunan. Maka na ngon nyang seukeudar tameungon, na ngon nyang jeuet ba u rumoh, maka macam-macam ngon. Na ngon nyang seutia dan sebagainya. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée, ci neukalon meunurot ngon. Ci neueu lom meunurot ngon beuh. Hai. Na tom neukalon ureuëng teuh imumat jaroe, icôm jaroe meunoe ibalek-balek, na tom neueu. Na. Na. Ho aneuk miet muda cureh, na hawa keu bicôm jaroe lagée nyan ibalek-balek, hawa nyoe. Meunyoe hawa keu bicôm jaroe lagée nyan, hana meucéh beuet ri. Hana payah beuet dah. Teuma cara cit Teungku, tameungon ngon ureuëng nyang icôm jaroe lagée nyan. Soe nyang icôm jaroe lagée nyan? Abu Kuta Krueng. Keu ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Watée geujak Abu Kuta Krueng, siap, beurapat laju tanyoe, ya. Cok jaroe Abu Kuta Krueng, ya. Culok ju jaroe tanyoe lam geutik Abu. Man jaroe Abu ka lam geutik tanyoe, tamat ju. Jak ju sampéng Abu nan, siap. I ureuëng laén teuteugom Abu Kuta Krueng ka icôm jaroe. Ibalek-balek, man jaroe tanyoe lam geutik ka nyan ka tajok ju. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe keunan nyang silap lam kawan. Lheueh teugom jaroe Abu, khum teugom jaroe tanyoe. Ka ibalek-balek jih jaroe. Itu nyoe teuingat lah, teuingat ka eu lheueh nyan ciret, ha, teugom. Teuma singoh watée hana tajak lé ngon Abu, ha, keu bék ai com jaroe meusaleuem hana sabat. Nyang keujeuet meunurot ngon, nyan neukalon. Oh, peureulée bicôm sabe, ka keujak sabe-sabe. Meunyoe meunan Nabi Muhammad lagée nyan geupeugah Tuhan, teuka mulia Nabi Muhammad, geupeumulia teuk, geupeumulia uroe lahé Nabi lé Allah. Dumpeue peue nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok geupeumulia nan na Nabi Muhammad, soe nan geuh? Muhammad peue? Peue Muhammad Hasan droeneuh? Muhammad. Soe boh nan Muhammad? Allah boh. Aci neueu beuh, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi beuh. Malam lahé Nabi mieu, malam nyan seungab, seungut, teunang, meusaboh binatang hana meusu. Lagée Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyang keu lagée nyan geupeugah. Di Lailatul Qadar teungku binatang seungab, angén leupie that han, seu-uem that han. Rupanya watée lahé Nabi seungab, meubinatang hana meusu. Watée lahé aneuëk tanyoe asée meudroh yub mo. Nyang habéh peuhai tapike teungku i WA asée-asée laén lom keunan bakat. Watée lahé Nabi tanyoe, mak Nabi tanyoe hana susah, hana sakét, hana klik. Watée lahé aneuëk tanyoe teungku singoh beungoh lahé malam nyoe ka taklik. Aduh. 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 Aneuëk tanyoe. Nyang watée ta-aduh-aduh nyan, aduh. Aduh, aduh. Nyan meunyoe na ureuëng jak, gét tanyong singoh-ngoh lom. Halé, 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 hai kulét. Nyan watée sakét. Watée sakét. Watée lheueh lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng nyan peue hana? Cureh na lagée nyan. Padum boh ka sinyak, ha? Lhée teungku, inong ban lhée, hawa ku agam saboh teuk i ka hawa lom nyoe. Peugah lé. Padum boh ka sinyak, limong i teungku agam ban limong, hawa ku inong saboh, ka hawa lom nyoe. Nyang keujeuet ureuëng inong kan akai paneuk. Paneuk akai tanyoe inong, kon hana akai, hana akai pungo. Paneuk akai, keutah tanda ureuëng inong paneuk akai, nyoe melahirkan sakét that-that. Tapi teududoe geutem cit lom. Beudôh ureuëng agam. Itanyoe keunan mabök sigoe-goe sapo baroe sa. Idroeneuh ureuëng inong ka mabök ngon pot putéh nyan. Han seb barang pot putéh. I kamoe agam mabök ngon batée incin. Beudôh jak mita batée incin, rupanya lheueh mita batée incin, jak mita giok. Ban lheueh asah-asah ka solar. Rupanya i rumoh lé kiban bak pép-pép peurumoh ék geudeungoe geureugam boh su, puam, geutumbok bak muka. Watée geutumbok ngon solar, teubiet Pertamax. Man tanyoe inong keunong poh, ka lhée boh irama taklik. Puam! Nyan irama phon. Nyan irama phon. Ma pane taék tapeutheun nyan irama nyan siteungoh jeuem ka hék teuh. Na meu-15 menit tuka irama baru. Nyan irama sinso plah bak u. Ka poh 12 watèe nyan baru irama burông kik bak jrah. Nyang keu ngon heuk-heuk nyan teungeut. Nyan lheueh poh peurumoh di ureueng agam, ka keuh meunyoe na galon, bak galon keuh. Ma meunyoe cureh lé geupoh peurumoh ho geujak, keu udeb bak kubu cahit lapang ya. Geupike ngat tamah ganyang sidroe teuk ngaji teuguru. Inan wét-wét, wét keunoe, wét keudeh peubungah uroe. Ha, meunan. Meunyoe na galon, bak galon, meuhana, meulasah kan? Atau bak keudè kupi ju teungeut inan, hana dua bang. Hana kuwoe lé, hana paih sagai ulèe keuh. Padahai kan ulèe kan, hana paih ulèe peurumoh ka teungeut. Ya kan? Ha, nyan meulhèe uroe hana peue peugah haba ngon ureueng inong tingat. Nyan lhèe uroe tajak woe rumoh, kheun lakoe. Ban geuwoe lakoe, kheun lakoe ka peugah i dua ni. Sot lé peurumoh. Paih gak gé paih bui. Gak geudan. Ya, ya, lhèe uroe. Tapi meunyoe na meusigoe minggu lé nyan, geuwoe lakoe. Keu lakoe, yak tajak keudeh yak, ha. Tajak u Jeunieb dak pajoh miso yak. Yak teuh. Nyan na tingat lé, teuka sigoe minggu keujadian ngon solar jih. Boh ju beudak beuteubai, nyang bak biru nyan inong beugöt teubai. Pakèk kacamata beuraya bacut. Keudeh u Jeunieb yak pajoh miso gatok. Trok keudeh meurumpok ngon. Itanyong lé si Nur, "Pakon mah mata?" "Mupok tameh." Toh na peugah, "Tameh solar." Nyan bagah tuha ureueng inong. Kamoe agam, sigoe itinak lé gob, meuthon tingat meu. Peugah lom, ikèe meunyoe nyan gara-gara ikheun keu kèe jameun, putéh tuleueng kuingat, putéh tuleueng. Maté ingat ku, sampai maté kuingat, sampai maté. Padahai kan ka maté, teuma ingat keu gob. Nyan akai teurimong agam. Boh droeneuh boh lôn. Nyan meunan, tapi ureueng inong bagah tu, padahai melahirkan sakét that-that. Ka nyoe mi kan? Hai mi, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Watèe melahirkan aneuk, na nyang 3 kilo peue hana? Na kan? Na nyang 4 mi kan? Nyang habéh seuhat 5 sang, eh? Na nyang 5 kilo, 5 kilo watèe tapeulahé keu nyoe. Aci neudeungoe, hai aneuk meutuwah 5 kilo lahé keuh. Ureueng agam eu 5 kilo, peurumoh tanyoe peulahé aneuk tanyoe 5 kilo, meunyoe seumpat keu embeue, 10. 10 kilo saboh raga eungkôt teungku. 10 kilo peulahé. Kon mangat, tujoh aneuk neuh, lapan aneuk, 12 aneuk neuyue peulahé bak ureueng inong, kon mangat that nyan, 5 kilo, 4 kilo. Ho ureueng agam eu keunoe neukalon. Hai mi bèk neueu keunoe sigoe malam nyoe, keuneuk peurunoe lakoe. Keunoe neueu ureueng agam eu. Nyoe kaca aqua nyoe na 1 kilo dubnoe. Dubnoe na 1 kilo. 0,5 kilo na. 3 on nyoe ubé noe raya. Nyoe 3 on. Peurumoh tanyoe 5 kilo ipeulahé aneuk tanyoe. Itanyoe sangkira geupeugah lé Allah ubé noe teubiet ék mantong. Nyoe ubé noe teubiet ék, hanjeuet taproses inoe Malaya payah tajak bang. Ngon laser itimbak, ipanco ngon laser iteubiet. Tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" "15 juta, 15 juta." Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, peue jeuet ék 15 juta, bu 15 ribèe kupajoh." Nyoe habéh sakét, nyoe ubé noe teubiet ék, nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu daju, iteubiet sikhan ngon. Li teubiet sikhan meudong deuh, u luwa hai teubiet, u dalam hai tamong, ho tapeue that tapeugah. Nyoe meunyoe jeuet ta-eu ék, roh takheun bak ék, nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Nyoe meunyoe taduek bak babah daka, binoe ék tatoh terot lam keudeh blum, ibeudôh ié watèe jarah muka meunan. Nyoe ubé noe teubiet ék puta takheun bak Tuhan, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép nyoe," nyan takheun. Jeuet neutré bang, cara neutré, neumita boh tutui buleuen neuuet ju aneuk-aneuk. Neueu nyoe lagèe nyan proses. Payah tamumat bak bintéh tatran, ié mata ipoh. Nyan dum sakét. Ya ék teubiet, paki peurumoh geutanyoe, paki ma geutanyoe, geupeulahé geutanyoe 5 kilo, sakét that-that nyoe. Ka nyoe mi kan? Dum noe jai ureueng agam soe na seumiké lagèe nyan mi eu. Hana soe seumiké mi eu keucuali lôn sagai sidroe. Nyan, sakét that melahirkan. Rupanya Aminah ka geupeulahé, maka tanyoe taklik. Aminah hana dum nan sakét. Itanyoe mak keudeh, aduh, aduh, aduh. Na mak tuan di sampéng, na mak tuan geuklik. Padahai gobnyan hana melahirkan. Di mak tuan bèk lah aneuk meutuah bèk kaklik lé aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin aneuk meutuah. Ka seungab aneuk, ka saba aneuk. Rupanya na mak bidan, na mak bidan geuklik. Di mak bidan geukheun bèk klik mandum, ilôn jago keureuja. Aneuk talahé nyoe mandum klik. Abéh gura ijak asèe-asèe klik. Di asèe pih uung di malam beungoh. Ijak burông, i burông pih lheueh meugreb jih seutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban hana klik, agen chip ka lahé lah." Tapi talahé Nabi seungab hana gabuek. Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulèe nyan. Kadang meubulèe dan bui beudôh. Ka jak ék mutu lom ka setiap malam. Tanazzalul malaikatu warruh, ubena malaikat, malaikat-malaikat mulia, Jibril, Mikail, mandum geutreun geujak peumulia Nabi geuta, aneuk talahé Nabi. Treun mandum. Rupanya watèe treun malaikat nyan, ka soh langèt geutreun jin iblih nyang na di langèt. Watèe ineuk treun bak ikalon malaikat geubuka sayeuep, tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Sehingga iblih ikheun bak ngon, "Jak tatreun jak." Seuôt iblih blah tadi, "Hanjeuet tatreun. Pakon? Donya ka tutôp." Beutat brat, alèh puta keujadian. Meusaboh iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi. Nyang keujeuet talahé Nabi hana ijak iblih. Itanyoe cit awai trok iblih ipreh-preh. Nyang keujeuet tanyoe lahé ipreh lé iblih, peulom maté tanyoe cit awai idang iblih. Nyang keujeuet tanyoe meu-ôk-ôk teuh maté. Engku imum ya ke? Beudôh engku imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Geuseuôt Teungku Imum peue ôk ma keu ôk. Ka kheun ju keudeh, peue ôk. La ilaha illallah. Itu ada ôk. Geuseuôt Teungku Imum, ôk, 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 ôk. Dedeh maté bahan, keh honda-honda gok pakai. Bukan. Ka tahu awak. Ka jeuet ai ka jeuet. Buka beu udeb dan lahé Nabi kan? Hai lahé Nabi cit tuboh ndeuek. Neupreh ju droeneuh. Rupanya watèe malam nyan, ha, geukirém teuk dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah peuet droe bidan. Na nyang peugah peuet. Tapi na taeu lam kitab Barzanji dua droe. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet droeneuh. Jak dakwah tiep malam, lepak geudeungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Meunyoe meunan lé awak cureh nyoe. Peue nyang neupeugah keu tuju? Hana geuingat-ingat. Asiah peurumoh Imam Syafi'i, gob rab maté, beuet asai teumeung. Asai teumeung Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Asiah peurumoh hai. Lôn peugah keu Fir'aun beu jeuet. Fir'aun nyan bang, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah. Meunyoe bahasa awak Beuladeh beutôi kan dui. Hai bahasa awak Pidie kan dui kan. Ha, yah Fir'aun Mus'ab nan. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon ma Fir'aun. Watée lheueh meukawen, kôb treb hana aneuëk, meusaboh hana aneuëk, that treb ka meuthon-thon hana aneuëk. Bak saboh uroe, teungoh iduek-duek ikalon teuk unta, Teungku. Nyang jih iduek ateueh manyang, meunan ikalon unta saboh, unta keuneuk céh aneuëk. Peue takheun tanyoe, unta ulu? Unta ulu. Bah ikalon unta ulu saboh, teuingat bak iduek nyan. Oh, man unta nyoe keuneuk na aneuëk. Peurumoh lôn hana aneuëk. Meunyoe meunan jih binatang keuneuk na aneuëk, masa peurumoh lôn hana aneuëk? Meunyoe meunan jih, jih bék na aneuëk. Itreun, icok kayée tincu sikrek, meuditôb teuk unta, pluk jitôb unta. Watée jitôb unta nyan, deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba ngon bahasa manusia. Geuseuôt lé ureuëng binatang, jipeugah haba ngon bahasa manusia, teukeudi-keudi lé Allah. Ci neukalon uroe nyoe tiong geuna lam ceuntra, tajak tanyong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," jipeugah. Ha, "Kak ni, kak ni, kak ni. Hana ba deh, kak na, kak na." Tiong. Itu nyang bak kani na neuba deh kak na. Rupanya unta jipeugah haba. Ikheun lé unta nyan, "Hai Mus'ab, brok that até kah. Deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuëk, peurumoh kah hana aneuëk, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah, deungki that kah, iri that kah, kapreh beuh." Nyan bak na bahasa kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah. Aneuëk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Allah akan geupeulahé aneuëk saboh keu kah, aneuëk kah jeuet keu kayée krak nuraka. Nan deungoe? Maksud lôn kon neudeungoe lôn peugah, na neusimak haba uneue, haba unta bunoe. Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah. Kapreh beuh, Allah geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah jeuet keu kayée krak nura. Nya, meunyoe meunan, hinan lé tacok keusimpulan beuh, untuk tasambong lom. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe brok até, geutanyoe na sifeuet iri, deungki, Allah akan geupeulahé aneuëk-aneuëk geutanyoe jeuet keu kayée krak nura. Ha, meunyoe brok até. Geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk." Teungku hana aneuëk, aku droen langsong ju. Hanjeuet brok até keu gob. Nyan, neukalon. Itanyoe lam keujeueng hai item malem aneuëk teuh nyang keu nyan. Lheueh tajok aneuëk u dayah, keu dayah nyan lom beungéh teuh. Nyan habéh gura aneuëk jok bak abi keunoe, keunoe bak abi amai, keunoe bak gurée geutanyoe. Lheueh jok aneuëk keunan, teuduek bak keudè yah, hai kheun keu teungku. Aneh teungku lawét nyoe. Nyang tilak geutilak aja. Akhirnya, pane teungku lawét nyoe, hanjeuet pakai nyang peue teungku. Teungku uroe nyoe kan péng manula ulée, nyang gura aneuëk geuinan keu teungku keu. Ladôm keu teungku hamé kalon, geukheun keu teungku, "Teungku, teungku, peue teungku lawét nyoe?" Teungku. Nyoe keubeue, aneuëk miet macam geuyue, geuba u blang aneuëk miet, geuyue jak, geunyang ngon padé, padé geucok geuh nyan, aneuëk miet kôb jrat, tayue jok aneuëk bak beuet, kon geuh bak beuet, geuh geuyue jak u blang, peue teungku, nyan keu teungku hamé kalon, aneuëk geuinan. Maka saban lagée ureuëng agam meupaké ngon peurumoh sabe-sabe meupaké aneuëk na aju. Itanyoe teutajok aneuëk bak teungku, keu teungku beusayang teuh. Maka ureuëng jameun gurée aneuëk gurée geuh. Ya, meunan. Ci na leumah akai droeneuh meunoe lakée meu'ah. Nyoe cuntoh. Meusi aneuëk neujak-jak bak abi watée malam ijak beuet. Nyoe kan bék peugah abi yue peugah aneuëk nyoe. Hana, nyoe rata daerah teutap lagée lôn keuneuk peugah nyoe. Adak meudeh keu meunoe tanyoe ku, sira tajak, aneuëk miet sira ijak. Meusi ayah geujak u laôt. Wai geupuwoe eungkot, neucok eungkot, nyang meusiteungoh kilo neukheun bak aneuëk miet. Kajak beuet seupôt nyoe nyak, nyoe, nyang pat eungkot siteungoh kilo tijik aneuëk meutuwah jok keu gurée. Na panen di blang hana neujok padé, neucok breueh nyang pat breueh aneuëk breueh leuka dua rek ba keu teungku. Nyang panen campli, nyang pat campli aneuëk siteungoh kilo sira kajak beuet jok keu teungku. Nyan meunyoe meunan cara, kok peugah malém aneuëk. Itanyoe kon, yak jok aneuëk bak dayah ka leubu akai. Bang geujak ureuëng inong bak pintoe di geudong. Meunyoe Samalanga keu peugah pengumuman, "Dari Cureh ada tamu, Teungku Pulen dari Cureh ada tamu." Engkai jak aneuëk tu. Nyang meugeujak ju peurumoh jih kan. Ju aneuëk kai meujilbab meunoe kan, pakai cadar kan. Na nyang habéh gura mi, na Samalanga, lôn kalon. Ijak aneuëk idong ju sampéng yah, yah geu-eu laén. Kuthat treb kai cukeh lé aneuëk. Geu-eu aneuëk. Han geujeuet pike kan aneuëk, rupanya kai pakai cadar. Ikheun lé aneuëk lôn ayah, "Soe kah, ha?" "Ah, pak ma." Kuthat treb ka kupreh. Astagfirullahaladzim. Gaya aneuk keuturi, aneuk kai pakai cadar. Dia aneuk pidang aneuk peugah-peugah. Kai dudoe ka jula. Ié meupuroe peuté ureueng inong gawat lom. Bang geu aneuk galak. Allah Teungku, kok pijuh ka? Aneuk ka pijuh-pijuh bu, ah. Kok boh pijuh bu? Aneuk beujeumot, beutumbon. Igat nyan droe geuh cukôp hék, geupeupijuh droe di rumoh. Igat nyan tiep malam di rumoh nyang meunoe, hai, geupijuh. Aneuk geupijuh empat pèng. Aneuk pijuh-pijuh bu. Ka pijuh bu, nak deungoe? Kau dah kok pijuh, ka ingat culeng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe ka pajoh ju untuk nyoe. Nak deungoe, nyoe ka ék ka pajoh ju. Nyoe, ha, nyang nyoe lom. Nyoe ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. Ih, beudah aneuk mui thom teuk gadôh itu. Jih, ni cepat. Watèe meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lom hakai, dak meudeh keu meunan. Teuh tajak, siap ban taboh boh kayèe, neubloe boh kayèe. Tatanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilôn tujoh keu lam kama, tabloe boh limong 2 kilo. Aneuk ka bagi dua-dua boh sapo neuh beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka ék ka jok keu ngon. Meusi lhèe lam kama. Kok mantap, eh? Ipeugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun 2 go minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na ayah. Nyan, uroe nyoe tapeugah lagèe nyan, singoh ijak gob lagèe nyan ipeugah. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba, nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan nyoe, nyoe ka gadah, ka thom beugadah, ka thom nak deungoe. Uyueb bari keudeh sa. Teuh dudoe jih-jih ni deungoe, ka habéh ni jak beuet lé, barô deungoe nyang pat mai. Aneuk nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagèe nyan. Ya, meunan. Bila peureulèe tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhèe boh kubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku beuh, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kok rencana nyoe peudong aneuk nyoe ka rencana ka tasogok miso. Ah, benar, ni kan? Kan paling kurang lagèe nyan. Ilôn nyang kupeulaku ni, lalu kupeulaku bak dayah Blang Beuladeh kan. Kuba ju makanan teungoh seumeubeuet, kuék laju keunan, kupeuduek ju ikeue gurèe, kupeugah nyoe teungku ka ui gob nyoe, beu droeneuh pajoh teungku, kulakèe jih wak teubiet ju droe ku, kupeuék pisang-pisang keunan, igoe nyan pih teuha haba, ka ui gob kupeugah. Beu droeneuh pajoh, hanjeuet hana pajoh ka ui gob, padahai pane kèe kupeulaku kèe. Di Blang Beuladeh. Ha, bukai lé, kon nyan lôn meupeugah. Bukai hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan nyan kalon. Puta lé teungoh kupeugah, hana kurupa lé. Teungoh cerita keu Fir'aun. Nya kan? Ha, droe-droe neukara hana meuho lé tanyoe. Na ka cerita. Oh, ikheun lé unta bunoe. Nyan, ipeugah lé unta, brok that até kah, iri that kah. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya plak maté unta. Watèe maté unta, treb bak treb, hai mi meutuwah. Meula meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Lahé teuk aneuk saboh agam. Iboh teuk nan, soe nan? Walid. Nyan nan Fir'aun, Walid. Ah, jadi Walid nyan bahasa Arab beugöt-göt nyan, bèk enteuk bunoe. Na ureueng kan, gurèe-gurèe geuwoe, "Pane Walid woe?" "Oh, Fir'aun jih, ya." Iji walad, walid, walid, nya beda-beda. Meunyoe walad, anak dilahirkan. Maulid, anak yang dilahir, maulid Nabi. Ya. Walidun, seorang ayah. Walid, nyang teutakheun pane walid woe, ayah, ya, bahasa. Walid, nyoe waw lam pakai ya, dai, walid. Iji bahasa Arab meunoe lagèe amin na. Amin lhèe boh lam Quran. Na amin saboh amanah makna jih. Amin, amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Puta Al-Amin, ureueng nyang na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe geukheun, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Amin rupanya aman. Nyang keujeuet nanggroe Meukah nyan aman geupeugöt Tuhan. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, minas samarat, daripada buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakèe buah-buahan, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe abak. geulakée boh. Nyang keujeuet ubena boh kayée jak u Arab. Doa Nabi Ibrahim geutueng. Di Arab peue ta boh nyang na, boh limong Taiwan. Meunyoe tatiek watée ureuëng meuninggai, leubeh raya boh. Campli, ukok lagak-lagak campli. Pisang di Arab, pisang nyan saboh tapajoh mi, nyoe tapajoh inoe. Saboh, tajak keudeh u Meureudu ngon teumpat. Pisang di Arab. Breueh di Arab sisinci panyang, cukôp panyang-panyang breueh di Arab. Padahai tatanyong teuk na bak padé di Arab? Hana. Na bak timon Taiwan di Arab? Hana. Boh timon na. Dumpeue boh kayée, boh anggor, boh apel, nyan cit meuruwah di Arab. Tatanyong teuk bak hana. Hana bak, tapi na boh. Pakon? Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Tanyoe Aceh lhée soe balek, ilakée bak, hana ilakée boh. Kok that jai bak hana boh. Bak Asan na boh padé. Geurundong Pageue na boh. Bak Trieng na boh. Bak Jato na boh. Bak Jaloh na boh. Hana, dum hana. Tajak keudeh u Banda Aceh lam Seulawah, dum bak kayée boh. Bèk taba boh droe. Hai maksud lôn meunoe tabloe boh inoe taba keudeh, ha meunan. Hanjeuet silap lôn bacut. Tanyoe talakée bak, hana talakée. Adak meutalakée bak, talakée boh-boh. Oh, tiang-tiang listrik meuboh. Nabi Ibrahim ka, nyang lôn keumeung peugah bunoe buta. Amin, nyang keudua aman. Nabi Ibrahim geukheun, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang ka dua boh amin, saboh amanah, saboh aman. Saboh teuk a panyang, min panyang. Nyoe keuh makna terima olehmu. Watée tabaca Fatihah, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Kiban taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Peue arti jih? Neutueng, ya Allah. Nyang keujeuet teuh na ureuëng baca doa meunan neuseuôt amin. Watée geubaca doa gob, "Rabbana atina fid dunya hasanah," droeneuh watée neuseuôt, "Amin. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amin. Beupanyang a, beupanyang min. Itu nyoe kan? Amin. Yue taseuôt, "Amin. Amin." Akeue amin meuaman tu. Itu ku imum fadfa'nal bala, ya Allah. Neupeujeuôh bala, ya Allah. Ilikot taseuôt, "Amin. Aman, aman, aman." Ikot peugah bala, ilikot peugah aman. Geukheun lé malaikat, kuantok meudua geujibri azab lam ulée. Ha. Nyang nyoe beutingat lôn peugah. Ha, nan mantong tingat kana perubahan ukeue teuh na baca doa, amin. Teuh, amin. Nyoe tingat ju Teungku Wahid, Teungku Wahid. Amin. Ka. Meunyoe meunan Teungku, Walid itu nama, rupanya dudoe Fir'aun nyan hai mi, rayeuk, bak rayeuk Fir'aun meumaté teuh yah. Engka maté yah, hai Musa ka keumah. Rupanya si Walid nyoe, watée meunan rayeuk jih hobi meujudi, Teungku. Meujudi, sabe-sabe ju meujudi. Geubeudôh ma jak tham jih, "Walid, bèk kau meujudi sabe nyak, eu. Abéh hareuta yah." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Lôn nyoe jeuet kuatô droe basa Aceh. Un, mengurus diri. Lôn jeuet kuatô droe ku. Bèk jak atô lé droe nyan, bai seuôt ma nyan kala. Ka phon ju manyak kon meunan seuôt. Teuh dudoe meujudi sabe-sabe Teungku. Talo jih abéh lé talo. Meuplueng di gampông malée jih. Nyan bahasa Arab larikan fir kan? Farra yafirru fir. Disambung lé ureuëng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus diri. Nyan Fir'aun. Meunyoe meunan hobi Fir'aun, nyang keujeuet ureuëng nyang meujudi lam donya geupeusapat ngon Fir'aun di akhirat. Berarti Fir'aun kon sidroe. Hana nami muda geutanyoe lam gampông nyang galak-galak meujudi, nyang meu'en chip macam tu. Nyan di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Fir'aun cureh. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli. Ya, ya. Nyoe kon jak kheun keu awak cureh, biasalah lôn kapreh keu bak jalan. Contoh, nyang meujudi dan peugah nyang hana meujudi, peue urusan ngon nyan? Ha, soe nyang kab capli nyan keu, soe nyang manök nyan ma, droeneuh manök peue pasai lôn agam deuh, peue urusan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka, rupanya dudoe ka keuh, ka rayeuk, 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 jih ka talo, jih ka habéh-habéh mandum hareuta, dudoe rayeuk Fir'aun. Rupanya geubalek Tuhan meujeuet jih keu raja kaya dudoe. Jeuet keu raja paleng hebat. Sehingga watée jih jeuet keu raja Teungku hana sidroe ureueng inong nyang paleng lagak lam donya watée nyan, keucuali Siti Asi. Ha, kamoe sambông Asiah bunoe. Bék enteuk meunoe, peubuet peurumoh Fir'aun jak bak lahé Nabi, nyan jih pertanyaan, kan? Rupanya Teungku, ka keuh ikalon teuh Asiah lagak that-that Asiah. Watée tari that-that Asiah Teungku. Mi pakat meukawen ngon Asiah. Ikheun bak Asiah, "Asiah, ka meukawen keudeh ngon lôn." Geukheun lé Asiah, hana that jan. "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn, badan kah, tuboh kah kubalot ngon méuh." Geusok lé Asiah, hana that jan. "Meunyoe ka patéh meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon intan ngon peurmata." Hana that jan kok. Nyan eu Asiah ilakée balot ngon méuh ngon intan ngon peurmata hana that jan beutôi. Meunyoe meunan Asiah kon cewek matre. Beda ngon aneuk inong tanyoe. Aneuk inong tanyoe kon HP jok lé aneuk agam, pulsa iboh lam leumo ngon aneuk agam igrôp. Di Asiah hana that jan, hana that jan. Hana itu'oh pike lé Fir'aun dikheun teuh, meunyoe han ka meukawen ngon lôn ma ngon yah keuh meunyoe basa tanyoe kupluek ulée-ulée, kusiksa habéh-habésan dikeue mata. Nyan bak deungoe nyan kri geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn inong jih agam, ya Allah. Lôn rakyat jeulata jih raja, ya Allah. Lôn leumoh jih teugak, ya Allah. Meunyoe han kumeukawen ngon jih ma ngon yah ku jisiksa, ya Allah, hai kutheun, ya Allah. Meunyoe meunan neubi idin keudeh, ya Allah. Lôn meukawen ngon jih, ya Allah, tuboh kujok keu jih, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan meukawen teuh. Watée meukawen kareuna Asiah geupulang iman ngon nyawöng keupada Allah, rupanya tuboh-tuboh geujaga lé Allah. Nyang keujeuet, Asiah nyoe na dua boh versi Teungku ceurita. Hantom peureunah meusimalam meuteumé éh ngon Fir'aun. Hantom. Asai ka malam watée neuéh ngon Fir'aun, saboh ceurita Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih Teungku lagée Asiah, geupeugét ju peuéh teuk ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon Dek Blih éh. Saboh ceurita, saboh ceurita teuk kon meunan. Asai ka seupôt ipeugah bak Asiah lé Fir'aun, "Asiah, Asiah." Seuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe eu-eu beuh." Bék peugah trang that dideungoe lé aneuk miet. Seuôt lé Asiah, "Eu-eu juga." Rupanya teuh malam ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Iék ju bak idong Fir'aun bée nyan mangat that. Ipeurasa lé Fir'aun watée iék ju bée wangi nyan lam utak meusak laju hi bam reubah. Pansan meugroe-groe Fir'aun. Meunyoe poh 8 malam pansan ipoh 4 singoh rab seupôt-seupôt jaga. Teuh jaga singoh ipeugah lom, "Asiah hana jadeh beuklam, malam singoh lom beuh, malam singoh lagée nyan lom." Meusimalam hai teumeung éh ngon Asiah. Nyan dub bée mangat bée peurumoh sampoe pansan lakoe geudeh Asiah. Keuna Teungku lagée tanyoe pansan bée peurumoh teusigoe-goe keuna. Na cit inong teuma tanyoe kon bée wangi, bée cung sagai. Teuma tapeugah nyan bak ureueng inong geuseuôt lé ureueng inong, "Eh, peugah bée cung, bée cung, apa ngon si cung nyan cit?" Meunoe lôn keumeung peugah, seubab sifeuet geutanyoe kon nyoe lakée meuáh tanyoe ureueng Aceh. Nyoe ka tapeugah keu ureueng Aceh lé. Sang adak gob lagée nyan cit, kan? Teuta-eu tanyoe meunoe, sifeuet tanyoe, nyan meunyoe yoh gohlom na lakoe teuh. Nya, adak geutanyoe nyang ka na lakoe pih, nyan beurhias nyan keu gob. Ureueng inong cit neukalon teugeujak bak undangan gob, nyan teugeudong ikeue kaca, nyan keunapeue tapreh. Meusti geukheun bak ureueng agam, "Neupreh beuh 5 menit." Nyan 5 menit ureueng inong dong bak kaca Teungku tateumeung peubuet haji ngon umrah. Bereh han bereh. Nyan bulée mata bak peutimang nyan pih payah khôb canca inoe peutimang. Ka seulapeh. Lapeh keudua. Mirah di miyueb mata, biru di ateueh bruek mata. Aleuh nyan uma di gincu bereh han bereh, kab lé meunoe ka meunoe kon. Ibajée beutôi han beutôi, boh peurumoh droeneuh, boh peurumoh lôn. Pokok jih meunyoe tapudeb honda habéh minyeuk silitée hana lheueh jih nan. Habéh rukok sikhan bungkôh barô lheueh jih. Nyan neukalon di ureueng inong nyan meunyoe keuneuk jak bak undangan. Tapi meunyoe i rumoh kon jok meunan-meunan ju ngon lakoe. Ah, cuba ju meunan ngon daster ha beukah geutiek nyan jeuet. Teh éh malam nyang boh tomat inoe bak mata. Iboh geuntang keunoe. Lagée na reuncana pajoh rujak inan bak kubu syahid depan nyan. Tengok lakoe jeuet meunan-meunan ju. Meunyan jan hom, iek aneuk miet lam pinggang jih, iek droe pih na. Ban kon two in one bèk cungoh. Meunan ju. Hana patéh ci neueun teuk. Nyoe ci tes woe jinoe kan. Nyoe jinoe teuh woe, ureueng inong bèk meusigoe woe. Ureueng agam neugèsè mandum, teugoe bah geuwoe ureueng inong ilèe. Ci neuwoe nyang gadih-gadih lé phôn. Siap, woe nyang gadih kan, na lhèe mètè teutat di likot. Ci neueun nyoe peue bèe tinggai likot. Hi, bèe skincare barang. Bèe wangi, ya. Yue gadih, ci woe teuk nyang na-na nyoe miet, nyoe bèe GPU tinggai likot. Bèe balsem. Ngon bak uteuen bacut bèe bungong jumpa. Itanyoe keudeh lam uteuen dak peue bèe jrat. Padahai ka ureueng jak ikeue talang jrat. Ya, meunan. Rupanya teuh gadih teuh keu gob sagai. Nya, di Asiah rupanya wangai mangi that bèe. Nyang keu Asiah nyan hadir malam lahé, teuh lahé Nabi mi'eul, Nabi teucrup lahé. Lahé Nabi teucrup jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt meupeudong bak tanoh, lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Ya, ni. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, ni. Geujak Asiah meugeujak mat, geumat Asiah geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet meukeumat Nabi bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot lé Asiah. Ban geubeuet barô teubeuet. Pakon watèe geubeuet bunoe han teubeuet? Meunyoe watèe geubeuet bunoe teubeuet, deuh keumaluan, cerita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet lheueh geubungkôh barô geubeuet. Ban geukalon muka, masya Allah. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teuh yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teuh geuh ma bidan lahé ka lahé, nyoe mian ho. Bukon bak yah iteupeue ié keunoe. Geubeudôh yah iteupeue ié saboh tima. Oh, bèk saboh tima. Nyoe ka teubiet darah batèe, siat ateueh darah kayèe kadang. Mangkiban cit sanio peuet. Tidak mun sanio meurumpok aneuk miet, bèk kaca kuah. Rupanya hai mi meutuah, ban siap, ban geukalon Nabi putéh meujeureulah, jibeudôh bèe wangi, masya Allah. Teungoh geumat-mat lé Asiah, geujak malaikat, geucok lé malaikat. Geupangke Nabi nyoe, ho geuba Nabi nyoe, wih keudeh u angén, keudeh lam awan geujak peuet. Geujak peuet-peuet lam angén, keudeh geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayub, jibalek-balek di angkasa, seunang that. Geucok Nabi geuba ateueh laôt. Ka jak keumawé. Kon jak keumawé, ka jak manoe laôt, geujak peugöt peungumuman di laôt. Wahai binatang laôt, peue nyang na asoe laôt, Muhammad ka lahé. Ubé na asoe laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyoe keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana Lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian alam. Maka asoe laôt jigrôp-grôp, geucok Nabi geuba lam uteuen rimba lé malaikat. Jak peugöt peungumuman bak asoe rimba, "Wahai asoe rimba, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa. Muhammad ka lahé." Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan nyang hana sujud. Nyang dua boh nyan laén partai. Meunyoe meunan lahé Nabi nyan keu tanda bahwa hana mandum ureueng seunang ngon lahé na. Nyang keujeuet watèe mulod neukalon, nyan awak-awak nyang hana galak keu mulod, nyan watèe mulod ka peugah haba, ka peuék bak TikTok, ka peuék bak HP. Bid'ah, tidak pernah dilakukan Nabi. Sabe nyan haba tidak pernah dilakukan Nabi, ya saya mulod sagai. Itu bid'ah. Nyang keunyan nyang na jiteupeue bid'ah, laén hana jiteupeue bid'ah mai. Nyang laén-laén bid'ah pakon hai peugah, pakon keu mulod beungèh that-that. Nya rupanya na nyang hana setuju. Adak bak gampông tanyoe kadang na. Teuh geupeugah lé Pak Geuchik, peue kali nyoe tamita aneuk leumo, meusineuk atasi leumo, setuju? Setuju! Na meudua droe lam kawan geuapi-api ulèe, hana-hana. Nyang keu partai blah radeh kadang. Nah, tapi mudah-mudahan bak tanyoe hana. Ya, meunyoe meunan, lahé Nabi nyoe rahmatan lil alamin, rupanya meutuka suasana. Na ié saboh krueng nungku hantom pernah tho ié, malam nyan ka tho. Na krueng saboh nyang hantom na ié beureukat, malam nyan ka peunoh ié. Apui nyang iseumah lé kafé Quraisy hantom pernah maté, malam nyan ka maté. Meunyoe meunan le that meutuka sampai patong hanco mandum patong beurhala ngon wab lahé Nabi. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Meutuka suasana ngon wab lahé na, mudah-mudahan ngon taperingati lahé Nabi malam nyoe ukeue beuneubi lé Allah, beumeutuka suasana. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Ya Allah, droeneuh nyang puta-puta keuadaan, neuputa ya Allah keuadaan kamoe beuleubeh gét ya Allah ukeue. Dong jak tobat, nyoe gohlom maté.